chroeso I Haclediad rhif 157. Question mark. Yay! That old favourite number. Mae yna loads o'n nhw. Hwna di'r rhif lwcus fi. Oh, 157? Yeah. As in genuine one? No, ti'n cymryd mi. Okay. Wel, ai dyma rhif y tren cyflwyms oedd yn mynd o gogledd Japan I de Japan, who knows? Ys da chi wedi darllen yr disgrifiad, fi'n really gobeithio bod chi'n barod I neud yr bullet train yr Haclediad. Siored sy'n fan hyn, gyda Bryn? Hello! Hi, Estyn! Hello? Mae'r gwanwyn wedi smashio I erbyn hyn. Da ni'n recordio ail rhywun o Ebrill. Mae hi yn flipping gorgeous allan yna. Mae'r dail allan. Mae'r blodau allan. Mae'r fexofenadine mynd trwy veins fi achos dwi'n allergic di'n hein I gyd. Ond mae Haclediad 157 yma I gadw cwmni chi. Dowch, ymunwch yn yr hwyl. Da ni'n mynd I fod yn siarad am tech. Kind of. Ffilms, definitely. Awgrymu pethau neis I chi watcho. Awgrymu bobl neis I chi siarad efo. Just chillio, just cadw chi'n hapus. Vibes. Dyn ni yn rhedeg ar vibes. Bryn a Iest, dwi yn hynod ymwybodol mis yma. Fi'n mynd I, cyn I ni ddeud yn diolchiadau ni, dwi'n mynd I ymddeheiro / ddim ymddeheiro am orfodi ffilm di ddim arnoch chi mis yma. Wel, I fod yn deg, mae hwn probably mynd dod allan wsos nesa wan a mae wsos pen blwydd Sioned. Hey! So, dim docsio, ond ie. Hwn ydi rhaglen pen blwydd Sioned. Dwi wedi cael y treat ar y dial. Mae ffilm y mis yma yn ymylu efo Master and Commander I fi o ran peak bobl yn neud jobs nhw'n really dda. Fachi, guys, allai ddim... Dwi bron a deud dylen ni just completely skipio'r tech stories. Dim bwys gynnau Tim Cook yn stepping down. Am AI Revolution. 2 awr. Mae Bullet Train Explosion yn title stupid, ond yn ffilm fucking amazing. Yndi. Mor exciting. Mae hwn fel fi'n mynd mlaen am Frankenstein. That's right, the Sioned Cinematic Universe. Frankenstein, the other Bennett sister a Bullet Train Explosion. A Master and Commander. Fucking Master and Commander. Mae blank check ar hyn o bryd yn neud Peter Weir season a maen nhw'n yn dechrau dod yn agos I neud penod 2 awr ar Master and Commander. A maen nhw yn film critics a maen nhw'n cytuno hefo fi bod o yn top tier, absolute, genuinely stunning. Mae'r joke Weevils na dal yn ticlo fi. Mae'r joke Weevils na dal yn ticlo fi. Os da chi'n gwybod beth yw, cyrwch nôl i'r benod chi da ni siarad amdano. Oh my god, da ni di wneud o'r show. Okay, dwi'n mynd I rwan gwneud hi yn rhyw fath o pererindod genna I ffeindio y ffilms bobl yn neud jobs nhw'n really dda. A da ni'n neud hynna bob blwyddyn yn mis Ebrill. Oh my god, mis Ebrill, competency porn month. Got it, right, brilliant. Croeso, anwyl wrandawyr I yr Haclediad Tech podcast, question mark, ond da ni yma I siarad amdan hynna llawer mwy. Yn gyntaf, ddo, ding. So ni'n really hoffi rhoi diolchiadau allan. Matt M, Jamie a Leia, diolch o galon I chi am eich cyfnogaeth. Parhaol, da ni'n cael gymaint o... chi just yn... chi'n geifr ein podlediad. The greatest of all time. Di gael y bobl yn geifr ddim yn gweithio cystal yn Gymru. A ti'n gwybod lle hwnna'n mynd na? Gan dydno, meiliad efo na. Ni fatha... Wel, dyna pam bod gen fel milwyr Cymru fel geifr hefo nhw, cys maen nhw like the best milwyr erioed. Right, yeah. Ti'n hefo fi ar hon, Bryn. Ti'n hefo fi ar hon. Chos mae'n y boi yn y swyddfa ni, mae'n neud jokes od iawn weithio. A mae'n mynd fatha, get it? So nath o neud hyn ar Slack, a so ben nes I atab efo gif o Fozzie Bear, mynd, So, yeah. Ydy, sut da chi'n teimlo? Dwi'n rhoi hwn allan i'r gynulleidfa hefyd. GIFs mewn work chat. GIFs, ydy hwnna'n millennial curse? Dibynnu ar y chat gwaith. Ar chat. Yeah. So os mewn chat ar gwaith,
Na. gifs. Ond mae just a nonsense chat gifs o hoi. Ti heb di gweithio o fi na the Bryn. Yes, It's all nonsense. All the time. Exactly. Ti'n lyfio Teams? Dwi wedi gweld ti. Ti just yna. Mae chat teamsio. ni ar Haclediad yn beth o bynydd gifs, chos nonsense ydi o. Dwi wedi specifically cymryd grab. Dylen ni just rhannu rhai. Dylen Matt M, Jamie a Leia just gael access i fel, like, just grabs o'r chat. Cos mae gennau grab o Bryn in real time yn gwachod bullet train explosion. A mae o'n amazing. Yeah. But just datblygyd o fel, oh my god, mae hwn yn hir. Yeah. Oh, what? Be? Yeah. A wedyn, Bryn, ti'n gallu darllen allan, cos dwi'n efo fi. Na, so dwi'n eithaf ddechrau efo, hang on, lle mae? Mae gen i fi. Okay, got it, right, hold on. Rhaid i fi ddeud, 37 munud fewn, fucking awesome. Yeah. Yes, dyn, dechrau mewn munud. Bryn, yes, honestly, ti'n mynd i gael amser da, film of the year. Yes, dwi'n dechrau cael vibes competence porn o hon. Bryn, seriously, dwi'n mynd ar set. Actual tension. Sean, ydy'r ffilm ma really ddim yn da i gael on fi. Perffaith, no notes. Yeah. Genuine, o'n i'n gwachod hwn. O'n i wedi trio gwahodd y plant. Y plant, obviously, wedi nopio allan. O'n i trio gwahodd y plant i watchod hwn hefo fi. Na, like, fucking colled nhw. Ac o'n i'n gwachod efo Aled. Ac o'n i'n neidio round yn set fi. Sioned, yr unig atab o'n ydi eich di torri nhw allan ar y wyllus. Oh my god, dyn nhw'n deall. Mae'n ei watchod y to. Ond mae'r, to be fair, mae o'n BBFC rating 12, ond ma' na bwcedi o waed. As in, ma' na un guy. He'll be fine. Let's get him to the hospital. Mae'r boen ydi marw. Anyway, dwi completely di neidio ni tair ar lawr y rowt. Gennym ni agenda i'w drafod. Yn yr Haclediad bob mis, da ni ddim yn annog chi i yfed. Da ni just yn awgrymu, falle bys fo'n helpu efo cynnwys y siow. Bryn a Iest, dwi wedi gweld couple o classy receptacles yn cael ei hangian. Oedd un Iestyn yn edrych yn fwy tropical na'n Bryn, so dwi'n mynd i fynd draw i Gaernarfon i ofyn beth sydd yn y booze. Wel, ar ôl diwrnod hegar disadwn fi, o'n i wedi meddwl, welly fi peidio, welly fi just aros off. O'n i'n chwilio am both ysgam, ac wedyn mae Estrella wedi dod allan a dam lemon. So, mae gen nhw... Ti'n siŵr na ddim just posh shandy, dio? 6 parts beer, 4 parts lemon. Shandy? Mewn ffordd. Ond just touch mwy o'r lager na'r lemon, ie. Shandy. Mae shandy o 50-50, ni. Lager top o'n i'n meddwl am ta. Lager top and just a splash, ni. Yeah. Yndi. So, mae'n eitha nice. Spoken like a true bartender yn clwb Ifor bach. 20 mlynedd yn ôl. Ond dwi'n darllen yr cynhwysion na, diolch yn rhaid good vibes i fi, darllen y cynhwysion. Mae'n blasu'n neis, ond mae'r cynhwysion yn sgrechian hangover i fi. So, ond mae mond yn 3.2, so dyna pam. Okay, so mae'n hollol dibynnu be wyt ti'n allergic di yn yr cynhwysion yn egyd? Wel, dwi'n fan ultra processed, a mae hwnna'n faint o cynhwysio. Fructose syrup sy'n yma. Ie, yn union. Aspartame? No, aspartame you! Mae na un ymbyr, a mae na fructose syrup, oes. Yeah, nice. Yeah, sure. Ond, mae'n iawn. Ond na'n brynu fe, ond na'n just gwasgu'r lemon i fewn mynd lager fi. Yeah, so diolch actually'n deud lemonade, mae'n just yn deud lemon. Just roi rhyw splash bach o jiff yn yma. Mae na flas. Jiff lemon, de, dim jiff oes na actual lemon yn efo. Ooh, cyffroes. Go, carbonated water, glucose. Lemon juice from concentrate. Oh, lovely stuff. Ati, yeah, squisho lemon fewn i dy... Neu, hold on. Just like, Coronas ydi o? Ti just yn rhoi bach o lime, squisho lime yn y top? Ie, di Corona ddim yn gret o gwrw chwaith.
Na, mae'n well os wyt ti just yn sgwisio bach o vitamin C fewn iddo fo. Na, I gyddio bles. Na i drio ffeindio un wild horse. Wedyn ni ddim cael scurvy pam da ni'n Oh my god! Master and Commander di hwnna, Bryn. Bysa ti'n cael scurvy ar y bullet train, bysa'r boy amazing sydd yn fel y conductor y train. Oh my god, dyle rwy'n neud fel double bill o fel bullet train a Polar Express. Polar Express? Oh, yeah, okay. Mae'n just ffilms amdan train conductors, dyn nhw, come on. Well, yeah, okay, yeah. Nice. Conta, Bryn, beth sydd... Beth yw y booze? Beth yw y booze? Beth yw, so... Dos na booze. Oedd Bryn yn hegad i Sadwrn hefyd. Sit on a throne of lies, Bryn Salisbury. Ei, di siim di bod na booze, thank you. I sit you on a throne of lies. Oh, okay. Na, so, chys bo fi'n... So, mae strikes... yn y pubs? Yn Llundan, wrth yma sy'n ei bod i gorau mynd yn gynt i fynd i gwaith. Probably ddim yn beth da i gael hangover, so dwi ar San Pellegrino a Robinsons unwaith eto. Sparkling Ribena. Sparkling Ribena. Unwaith eto. Sparkling Robinsons, ond ie. Sparkling Robinsons, ie. Dwi ddim yn mynd fynd lawr y rwt. Mae hwnna'n cymeriad oedd yn Neighbours ar intro. Yeah. Oh my god, eto, joke fydd dim ond y bobl yn ei 40 so, mae person newydd yn gweithio yn swyddfa ni wan, mae hi'n, dwi'n meddwl, 24-25. Oh god. Oedd hi bod noson comedy neithiwr. Oh no. Ac oedd, apparently, oedd hi bach ar goll, chys oedd y comedians yn gyd yn hynach ac yn siarad yn pobol hynach. A nath nhw cyfeirio at Orville. Oh, yeah. Ond mae hwnna yn deep cut. A gyn hi ddim clem pwy oedd Orville. Na. Di hi misio chwaith, i ddeithi Nightmares. Gyd Nightmares. A so ni fatha, yn yr eiliad yna nes i fatha really just sylweddoli. Dwi'n 43 mewn pethefnos. Ac yn teimlo'n dechrau teimlo'n hen. Ond mae birthday month, Bryn. Fuck you, guys. Ti'n gallu eistedd fanna efo dy ffacin Anson Mount hairstyle di yn mynd, dwi yn reaping the benefits o fod yn fy mhedwardegau. Whereas mae Bryn a fi just fel dwi'n yn gweld beth yw'r bonus, beth yw'r bonus am hyn. Mae bob dim yn brifo. Dwi'n cael y brwsi bonus. Dyna dwi'n cael. Oh yeah, joke arall a 24-year-old dim yn God, mae fel fucking boi bullseye na neud jokes pan oedden ni'n fach amdan stuff oedd yn digwydd yn y 60s a ti fel, what? Oh god, no. We are become destroyer of worlds. So, well, obviously, mae booze fi yn substandard ac yn rwtch. Ond, da ni cael bach o audience participation eto. Oh god. Oh, blinking heck. So, bach o ffoli fan hyn. Hey guys, dachos beth gen i? Teeny boteli gwyn. Mae gen i teeny tiny boteli gwyn. Mae gen i un Wairau Cove, New Zealand Marlborough Sauvignon Blanc. Comes highly recommended gan fy ffrind Mel, sydd wedi priodi boi o Sela Newydd. Beth yw'r tasting notes? Mae'r hi tiny gael tasting notes. Mae gen i fo potassium metabisulfite a sulfur dioxide yn efo. Just i helpu hangover, yes. Yeah, nice. No tasting notes, too small. Okay. So small, small. Neu mae gen i ni y classic, Casiello del Diablo. So pa un da chi'n derio fi yfed? Be, gyntaf felly? Yeah. No! Ti'n gwybod? Do you want to watch Bad Boys? Or do you want to watch oh god, bydd yn Keanu Reeves now? Point Break. I don't know. Which one do you recommend? No. Which one do you want to watch first? So, Wairau Cove neu Casiello del Diablo? Cove. New Zealand. Sevi B. Fi'n teimlo fel rhywbeth allan o rhyw fath o ITVX documentary rwan. So, gan i weld os ydy'r... dwi'n mynd i tolli hwn dros y keyboard. Pwy wyddai? Probably. Dwi'n teimlo fel yr Oli boi gwyn na. Ti'n bod?
Gwrandewch ar hwnna, guys. Beautiful, beautiful. So, cael sip bach o hwn. Mae'n smelio fel... Mae'n smelio tam y bach fel tail. Ond, dwi'n cedi bod Gwyn i fod sort of yn neud hynna. Earthy, grassy. Oedd hwnna'n swnio fatha rwy'n y cerdded trwy tail wan. Mae'r flavour profile ddim yn anhebyg i tail, not gonna lie, ond does gen I ddim well-developed palette ar gyfer Gwyn. Dwi'n meddwl bydd yr cegiad nesa yn well. Ar un ar ôl hynna? Y fydd yn well byth. Oh my god, dyna sut mae Gwyn yn gweithio. Ie. Dall fan. So, Matt M, Jamie, Leia, dyna lle mae'ch cyfraniadau hyfryd chi'n mynd i wine classes i sians. Ond, ti'n gwybod pam ddo, Bryn? Na i ddeitha ti pam bod fi'n yfed Gwyn. A mae hwn yn brinthnasol iawn, okay? So, dwi'n mynd cofio nes i siarad amdano fo ar y benod diwetha. Colleen ac Owain dw yr Eidal. Unrhywun? Enw'r rhaglen ar ysbrydrec ydi Ciao, Colleen ac Owain. A mae Ciao, Colleen ac Owain, dwi'n mynd i ddeud hyn yn gyhoeddus, gan bod gennym ni gymaint o gynulleidfa. O bosib, y rhaglen mwyaf delightfully top ar ysbrydrec. A dwi'n deud hwnna cronfachau positif. Mae o yn basically dau wag na mae Colleen, lovely, intelligent chef Colleen Ramsey, the pride of Caerphilly, ac Owain Weatherman, a mae'r ddau nhw wedi prodi boi o'r enw Aaron, bod dim yr un guy, that was made clear yn y penod cynta, a maen nhw just yn mynd round yr Eidal, cos oedd hi di sort of tangentially byw na pan oedd Gwyn chwarae Juventus. A mae just yn nhw yn mynd round yn yfed loads o win Gwyn. A eistedd ochr llyn Como yn yfed Gwyn. A wedyn maen nhw'n mynd i ryw restaurant, a maen nhw'n yfed Gwyn. A maen nhw wedi Gwin Gwynfluencer fi i ddechrau yfed Gwyn. Okay? Dwi just eisiau teimlo mor classy, gymaint o classy bitches a nhw, yn mynd round a cael drones yn dilyn mi round tra bod fi ar speedboat ar llyn Como. Bit all yna ddim di gweithio. Ond dwi'n teimlo allai manifestio fo wrth ddechrau yfed Gwyn, okay? A mynd ar y gwch i gwaith yn lle, mynd ar y beic. Right! A ddim dropio dan 100 km/h. Neu bys yna psycho teenager yn ffrwydro hwnna di'r peth cwch fi. It's speed on a boat. Speed 2. Speed 2. No, naki, hang on, Sioned, hang on. Calon iawn wan. Sorry. Speed 2, cruise control. Fucking Bryn, Sioned just got schooled. Spectacular. Rwan ta. Dwi yn gobeithio fydd rhywun yn nominatio Gwin Gwynfluencer fel teitl y sioe. Achos dwi'n teimlo fel bod fi di tynnu honna allan ar y foment ola a gath i ddim quite a response o'n i'n disgwyl. Okay. So, da ni di wneud y booze lediad. Da ni rwan, mae'na newyddion. A chwarae teg, headlines yesterday, newyddion byr. So ni fel, mae gennym ni subsection yn y notes yn newyddion byr. Dwi'n licio'r newyddion byr cyn ti'n just dweud, mae'n byr os yn rhaid ni aros ar hwn, just skim it. Go. Y Tim Cook yn... Tim Apple. Tim Cook that Apple. Mae o'n retairio. Ond ddim really yn retairio, mae dal yn mynd i fod yn rhedeg y chairman of the board neu whatever, yeah? So, dal reikin yr un. Job fo ydi... basically delio efo Trump a arlywydd China. So mae'n protectio y cwmni. Be di enw'r boi sy'n cymryd drosodd, dwi'n cofio be di enw fo. John Turnus. Yeah, a mae o di bod yna ers blydi dros 20 mlynedd. So, he's the right guy for the job. Right. So, yes, sut sa ti'n fel ein Apple correspondence ni? Sut sa ti'n mesur cyfnod Tim Cook wrth y lliw? Mae wedi bod yn cyfnod dim ond 15 mlynedd, ond mae'r byd completely gwahanol. Ac achos Apple i ryw raddau, ydy hwnna? Bys o ti'n gytuno? Ie, mae
ma Apple wedi penetrate fo'n i bywydau lot iawn o bobl sydd, sydd da ni'n abod, sydd yn gwrando ar hwn, ma nhw wedi troi rownd y busnes fatha fod Macs mond ar gyfer pobl sy'n dylunio, ma nhw rwan yn cael ei gweld pam ti'n gweld nhw'n prifysgol, Apple logos yn bob man ar laptops, iPhones gyn bawb, ac tywod, yr Apple Watch, nath o, hwnna'n un o'r things nath o spearheadio i fewn, lle mae health ydi big thing Tim Cook, ac so mae o'n di arwain lot ar hwnna. Wrth gwrs mae'n pethau shit di digwydd, fatha nath nhw canslo, nath nhw wario biliynau ar trio cael car di cael ei greu. Oh god. Ond y peth call nath nhw wrth sylwi fatha, dwi'n ddim yn fucking weithio, at some point, canslo fo, ond peid y deud wrth neb, dan fo, just the rumour mill thing, no ddo. Ond wedyn gen ti Apple Vision Pro, sydd, tywod, mae o'n spectacular i drio fo, ond fucking hell ti'n gorau fod efo digon o bres yn banc just i splurgio ar hwnna am ddim reswm. Ti oedd wedi rhannu erthigol really dda ddoe amdan yr holl dyfeisiadau mae tech bros yn creu ydy, like, dyn nhw ddim yn creu stwff, dyn nhw ddim yn ateb problem sgen bobl. Yeah. Ti oedd hwnna, dwi'n siŵr hwnna, yn y verge oedd hwnna, sorry, wrth gwrs achos mae'r Mac Mini'n bod yn erthigol da na. Ffeindio, negeseuon ni. Silicon Valley. Arbennig. Silicon Valley di newid o fod yn rhywbeth oedd yn trio datrys problemau oedd gyn bobl, ac oedd rwan just i mynd yn stuck fyny tina i hynna'n yn trio creu pethau i datrys problemau sydd ddim yn bodoli, a fysa chdi'n gallu deud fod y Vision Pro yn un o heina. Pan oedd nhw'n trio cael pob i wneud 3D TVs adra. Ie. Oedd o fath, na, di hwn ddim yn mynd i weithio. Mwch faint o'r chrata, nid i taflod ato fo. Ti'n mynd i convince pobl i brynu spectols 300 o bunna pan maen nhw'n newid wario campins ar 1,000 o bunna ar deledu newydd. Ti'n gwybod, ti'n cael 300 o bunna per person i nhw'n gallu gwachio. A ti'n gallu gwachio o un angl iddo fo sort of edrych yn 3D. Wyt ti'n teimlo bod y Vision Pro basically, oedd pawb arall wedi sort of mynd in on sneaky, horrible specs, bys ti'n ma'n gallu deud bod nhw'n tech specs. Basically, mae pawb arall di Meta Ray-Bans ar stwff yna, whereas mae'r Apple Vision Pro just mor hyll. Basically, ti'n ma'n gallu edrych rownd hwnna. I start ar ben dy hun thing ydy'r Vision Pro, neu i'r bobl na sydd yn eistedd am first class ar y wyren sydd yn yr awyr am 12 awr, diwm yn rhywbeth, mae o'r pen arall y pegwn o be di'r Meta Ray-Bans. Mae'r ddau yn dod o begwn wahanol, ond yn trio cyrraedd yr un lle yn canol fys yn un ddeud. Ond i ryw radd hefyd yn mynd ar ôl rhywbeth gwahanol hefyd, chos lle mae Meta wedi pivotio i pwyslais ar fideos byr, so mae creu teclins wedyn yn gadael ti hel y fideos byr na. Mae hwnna'n neud synwyr iddyn nhw, a so mae'n dyfais efo pwrpas. So ar business account Instagram heddiw, ges i hysbysebion, specifically di rhoi fewn i feed fi, a hysbyseb gan Meta oedd o, oedd specifically yn deud, dyma reels mae bobl wedi creu hefo Meta Ray-Bans, a literally un influencer oedd o, ac oedd hi just yn dod fyny fel constantly, so dwi'n mynd hyd yn oed yn... Ond y thing ydi, dwi'n eisiau hwnna, dwi'n mynd yn gwybod, di hi go iawn, do ddim yn gwisgo'r spectols, oedd hi obviously iwsio nhw i recordio'r thing ma, ond ti'n methu deud... Ond be mae'r rhan fwy o bobl yn defnyddio fo, o be dwi'n glwad, ydy, ma'n defnyddio fo fatha headphones open ear, a wedyn maen nhw'n defnyddio fo fatha AI assistant sy'n gallu gweld be ti'n weld, a ti'n gallu just gofyn fo, faint o bell ydw wrth y train station i bobl sydd angen dwi'n credu bod o'n absolute game changer an y bleddau. Dwi ddim yn mynd i, byswn i ddim yn gwrtheud hynna o gwbl. No. Ond mae o'n creepy as fuck a dwi'n mysio byd neu fo.
lle ti'n cymharu hwnna i'r Vision Pro, mae o mwy... Sydd yn helpu neb! Wel, mae mwy... Mae mwy concept. Peth ydi, sa'n nhw wedi dod allan o hwnna dweud, hwn di'r concept sgyn ni. Ie, dydym yn neud hynny. A so hwnna di bod yn rhywbeth eitha diddorol, dangos, da ni'n testio hwn yn y labs fath o beth, a da ni'n recrio, ond da ni'n recrio 5 years i ffwrdd yda. A lle, beth gyntio oedd really just fideo drist na o'r boi yn Minority reportio recordio i blant a oedd hi'n gwachad o y fideo ar screens dal yn awful yndi a mae'n just a fel ti'n dweud o'r erthig ma nhw'n edrych ar hwn mae hwn yn cool mae pawb yn mynd i lyfio fo ond mae pawb normal yn mynd mae hwnna'n sad a ti'n mynd yn ôl i'r fatha'r hysbyseb na nath Apple efo yr press ac yn gwasgu bob dim i lawr eto mae nhw'n deud fatha mae gyd i'n neud efo fatha faint y cool ydy'r thing ma a dim really meddwl amdan yr whole negas fath o beth so yeah ond overall mae Tim Cook di arwain very successful mae wedi dyblu os nad treblu y be bynnag oedd revenue Apple ond be mae di wneud yn hynna ydy fod weithiau ti'n teimlo fatha, wel, ma nhw'n neud gormod yn lle canolbwyntio a just make it all good. Make it all good. A wedyn... Cos oedd peth jobs da oedd fatha, da ni'n neud un ffôn, da ni'n neud un math o laptop, un math o computer, a da ni'n neud hwnna'n fucking awesome. Llewan gyn ti 4 gwahanol type o ffôn. Wel, un thing Steve Jobs mwy oedd fatha gyn ti un consumer a gyn ti un pro o bob dim. A wwan ma'n askews trwy'r fucking to. So ti'n sort of ond y peth ydy, fe dim deud byd drwg amdan yr hardware, mae gyd yn fucking solid ac yn gweithio. Y meddalwedd sy'n gadw i gyd lawr. Ac mae John Turnus ydy pennaeth yr hardware ac os gen ti bennaeth hardware yn rhedeg yr holl gwmni gobeithio fydd o'n reid yr un fath o sylw i'r software a hwnna fydd y peth ond y thing ydy beth ydy'r point o gael hardware amazing like os just ddim yn gweithio i bobl ac yn edrych yn ridiculous so does some point iddo fo gael hardware amazing pan dydy'r cwmni ddim wedi bod yn blaenoriaethu profiad defnyddwyr. So'r cwestiwn wan ydy pwy mi o am roed in charge o'r gwahanol adrana ma da, so diolch mynd i'r roed... John Cerrucci di enw y boi nath dyfeisio'r Apple Silicon Chips fo sydd yn arwain ar yr caledwedd i gyd rhan. Right. So pwy mi o'r in charge o'r meddalwedd wedyn de, so... hwnna di'r boi nath, oedden ni siarad amdan mis dwytha. Cofio yna. So ydy o'n mynd i aros yna dan yr arweinydd newydd, a ydy o'n mynd i fynd... A hyn, so ydy'r cwestiwn ydy, be mae'r tîm ar y top a bod, a peth ydy hefyd, be i ryw radda o'n i'n gweld Tim Apple oedd bod o'n mwy continuity oedd o yn ytrach na big swings a neud rhywbeth arall Mae well fod fel ar, really. Dwi'n meddwl. Wel, di ryw radda. So fel ti dweud, mae o di bod yn llwyddiannus iawn, achos mae'r cwmni wedi treblu mewn size yn y 15 blynedd yna. Ond beth ti wedyn, ti wedi cael rhywbeth arallfydol, ti'n mynd i cael fatha'r iPhone nesa neu'r iPad neu'r iPod so dim caledwedd ydy'r pethau nesa nag Sôn am iPhone nesa a felly de just i mynd i wylod y newyddion byr ydy'r back market thing de let's go just am eiliad da chi'n mynd gorau clicio yn byd basically mae genna fi iPhone newydd ond yr unig beth ydy, mae union un peth ar iPhone 12 mini oedd gynna fi cynt. So, ar back market oedd mae'r iPhones gynna fi mewn exceptional condition ac di dod efo battery newydd
Y 12 mini? Y 12 mini. Oh, wow. Ag efo 256 gig o memory yn efo. Wow. Storage. Ag oedd yn costio 180 quid. Blingreg. A so, y peth da amdan hyn ydi, os ni di penderfynu mynd â un 12 mini fi efo 128 gig o storage i fewn i Apple, fos dwi'n costio 80 quid i fi gael batri newydd. Yep. Ond dwi wedi cael 80 quid gyn back market am reid iPhone fi iddyn nhw, a mae'r ffôn yma wedi costio fi 100 pint efo batri newydd a double y storage. Mae hynna'n wellgo. So, dwi just gadael pobl yn bod, mae well wneud hynna, os da chi'n rhaid allan o storage, batri chi ddim yn behafio'n iawn, just mynd i back market, ticio'r box o gael batri newydd a mwy o storage. Ar yr un ffôn a gyda chi, a reid yn hen chdi yn ôl iddyn nhw, a mae'n costio chi rhywun faint a batri newydd yn Apple. Anhygoel. So there's my back market tip. Dwi'n gweld prisiau pethau wan. So ges i ffôn fi 6 mis yn ôl? Beth fel na. Mae'r prisiau hyd yn oed yn well rwan, fel dwi'n edrych yn nhw rwan. Achos oedd y 16E, sef be ges i, ddim yr un mwyaf diweddar rhagor na. Maen nhw'n really resymol. Really resymol ar hwn. A ges i profiad really da fan nhw. Dyna dwi'n meddwl amdan efo'r un pa dwi'n newid yn nesaf fi ydi nytrach na prynu'r un mwyaf diweddar ydi mynd am rhywbeth oddi ar back market a rhywbeth fel a just cadw lla. Ie, exactly. Naci, fatha tu ôl i'r blaen yr hwnna just just un yn ôl. Ie, rhywbeth fel o. Mae hwnna wedyn yn meddwl bod i'n cael o'r atach a... Ie, ti'n mo beth, dyma pan mae bobl yn gwrando nhw ni, maen nhw isio yr info ma. Neu, ti'n mo, swn i'n lyfio bod y person sy'n prynu fair phone. Swn i eisiau bod y person yna. Ie, problem hwnna efo fi di ffocin Android. Ie, dyna'r thing, mae gymaint, y broblem ydi bod bywyd fi yn mae teulu fi gyd yn, mae'r family management arno fo yn entrenched, achos bod dyfeisiadau Apple sy'n gen i ni gyd. Da ni locked in. Da ni yn. O, dim yn y ffordd dda. Locked in. Brackets derogatory yn anffodus. Diolch, Iest. A good deal i Gwrandewch ni. Newyddion quick. Arall, Brussels launched an age-checking app. Hackers say it takes 2 minutes to break it. So, maen nhw wedi rhoi shocking. So, maen nhw wedi reid fyny ar GitHub a wedyn mae pobl wedi tynnu fod arna a di ffindio gwallan o fo. Sydd, mewn ffordd, mae'n beth da fod maen nhw wedi wneud o'r open source, so mae pobl yn ffindio'r beth sy'n wrong efo fo. A wedyn, mae'n gallu cael ei drwsio yn ddi, so... yn hytrach na gwybod o'n closed off thing a wedyn maen nhw'n rhaid allan yna a wedyn... So yn yr erthigol ma'n POLITICO just lot o white hat hackers yna'n deud dyma di problems da ni di ffindio nhw fo. So mae hwnna'n surely positive, right? Stori arall o Ewrop, Ffrainc basically ditch Microsoft sydd yn stunning. France to ditch US platforms Microsoft Teams, Zoom for sovereign platform citing security concerns. So Linux, rhedeg hwnna. So dwi'n big fan o'r I know, fi'n gwybod Reddit, just dewch efo fi ar hwn. Just Reddit, buy from EU, lot o sôn fan amdan gwahanol llywodraethau ar draws Ewrop yn gwneud hyn. Un arall nes i weld heddiw yn popio fyny ar France 24 ydy ffaith fod mae yna bobl sydd di bod yn gofyn mae eisiau arestio Netanyahu mae America oherwydd na pan maen nhw'n mynd dramor o stwff, mae'r cardiau nhw'n gweithio ar Visa a Mastercard. Mae di cael ei blocio tu allan i Ffrainc i'r person yna oherwydd fod nhw wedi deud fod nhw eisiau Netanyahu cael i arestio. So mae nhw rwan, mae'r Brussels yn edrych fewn i, da ni eisiau payment system sydd ddim yn dibynnu ar hynna drwy Ewrop. So, dwi ti ddim yn cael dy gloi allan a fod o'n y level pegging a Visa a Mastercard.
sydd yn bonkers i fi feddwl fatha, oh my god, 2 gwmni America di heina, wedyn da ni'n gaeth iddyn nhw. A ma'n pres ni gyd yn llifo trwyddo nhw. Ne, bob dim. Ie, ti'n meddwl amdano, mae mor just ingrained. Yr un ffordd a mae macOS a Windows, a wedyn dyna lle mae Linux yn dod i fewn yn Ewrop, lle mae'n gallu adeiladu distro i hunan i gynneud yn union be maen nhw eisiau yn y llywodraeth. So, mewn ffordd eich fod Trump wedi gwneud ffafr i bawb yn Ewrop, i nhw'n blydi deffro, a sylweddoli, da ni'n dibynnu gormod ar y cwmnïau yma dros y môr. A dyn nhw ddim yn ffrindiau ni, di America ddim yn ffrindiau ni na. So, Be di'r consensus o fewn y busnes contactless, Bryn? Wel... Gallai ddim siarad dros y cwmni, wrth gwrs. Na, peth di hyn, mae creu payment brand European wedi bod yn syniad ers blynyddoedd. Problem ydy, dio ddim yn mor hawdd a hynny i trio pigo yr holl beth. Chos beth ydy, mi oedd ar intro visa yn hefyd efo visa Europe ac oedd hwnna'n gwmni hollol ar wahân. So mi oedd o'n system oedd yn redag o Ewrop yn y trechna. In fact, o Ffrainc, o Paris ar intro. So mae'n lot o wedyn cytuno dros trwy bankiau gyd, European Central Bank, a wedyn ti'n mynd wedyn fatha wedyn ti'n gorfod cael y bankiau wedyn yn y gwledydd wedyn i dynnu i cardiau nhw nôl o'r i cardiau newydd allan sydd ar rwydwaith newydd. Mae wedyn ti'n gorfod cael systema wedyn sydd yn cysylltu i'r rwydwaith yma i derbyn y taliadau. So dio ddim yn rhywbeth oedd y peth mawr dwytha oedd i wneud efo taliadau oedd PSD2 ac oedd hwnna'n andros o newid mawr nath cymeryd chydig o flynyddoedd i trefnu ac nath hwnna wedi dweud mae rhaid i pob bod yn barod erbyn y dyddiad yma reit fyny at y dyddiad yna oedd pob yn dweud da ni'n barod ac so bron i'r holl system taliadau yn Ewrop dorri lawr chos oedd yn efo barod yn dan y damn thing so ydy mae'n syniad da ond mae o'n haws dweud na wneud ond hynny ni hyn ddim yn meddwl bod o'n ddim yn beth drwg i wneud chys ond y peth hefyd ydy mae'n gyn gymaint o nested dependencies yn y stack yma a mae'n part o beth sydd yn y rhywle yn Ewrop efo'r digital resiliency so DORA so os ti'n bank neu yn cwmni sydd yn neud yn y byd ariannol mae'n rhaid i ti ddallt be mae dy stack di'n edrych fel pwy ti'n dibynnu ar a be sydd yn mynd i ddigwydd a be ti'n neud os bod tameidio hwn yn stopio gweithio ond y problem ti'n gweld ydy mae'n gormod wedi adeiladu yn Amazon gormod wedi adeiladu yn Google Cloud mae gen ti mae Cisco mae gen ti Cloudflare, mae gen ti bod math o gwahanol cwmnïau yma sydd yn America a hein ydy'r technolegau mawr yma sydd yn cael datblygu i canoli'r holl. A peth arall ydy hefyd, mae gen ti lot o'r fatha'r plumbing yr internet i gyd dal yn dwylo'r Americans. So mae gen ti mewn o galw'r root DNS servers. Mae'r rhan fwyaf o'r rheina dal yn America. So, ti'n sôn am trio creu we agorad a we... Maen nhw'n cytio'r root servers yna off sgyn y ni lle ddim yr infrastructure allan o America i gallu cario'r rest o'r rwydwaith i fynd. Wyt ti'n rhagweld... Sorry, cedi est. Ar hynna, Dyna ni anghofio tannu chdi ddeud hynna, ond dydy account Blue Sky fi ddim mwyach yn rhedag ar servers Blue Sky yn America. Maen nhw'n rhedag ar servers Eurosky yn Brussels, dwi'n meddwl, maen nhw, dwi'n siŵr iawn. Ond Eurosky.tech ydy o,
A tywod, mae o yn cyd-fynd efo'r ffordd mae Blue Sky fod yn gweithio fod ti'n gallu just hopio off, on and off server a mynd â dy enw efo chdi a dy holl followers a bob dim. So pam nath nhw'n rhyddhau hwnna, maen nhw wedi rhyddhau at 6 wythnos yn ôl, a wedyn nes I symud ar draws bythefnos yn ôl. So sut wyt ti'n gwneud, sut wyt ti'n symud ar draws? Sut wyt ti'n neud o? Ti just yn creu cyfrif ar Eurosky, ond mae na step-by-step thing, dwi'n gwybod, oedd o'n really hawdd, am fod, dwi'n cofio, nes I ddarllen ar y blog, oedd o, lle oedd chdi'n gallu just, mae na step-by-step thing, ti'n gofyn wrth, ti angen just y login a dy password I Blue Sky, a wedyn maen nhw'n neud y gwaith I gyd wedyn. Mae cymryd tua awr I neud siwr, dyn nhw'n misio chdi logio fewn am tua awr, be bynnag, iddyn nhw shiftio bob dim, neud siwr fod bob dim copio drosodd, a maen nhw hefyd yn setio fyny backups, mae yna backup lleol yn dod lawr I dy computer di o bob dim, just rhaid ofyn mae o'n cocio fyny ar y transfer, ond mae ti'n cadw union rhan enw, ond os deud wan fod, os ti ar, oherwydd dwi efo iestyn.de, fatha I enw fi ar Blue Sky, mae di cadw hwnna, fod yn personol, dwi'n talu amdan di hwnna fatha URL. Ond os ti efo un iestyn at Blue Sky, mae o'n newid I iestyn at Eurosky, ond mae pawb, mae o'n updateio ar accounts pawb arall, so mae nhw just yn teipio fewn iestyn, a mae'n automatic. So, mae yna gret, sori, mae stwff fel yna, dwi'n pethau fel dyna pan bod fi ddim ar fel master. Os ti'n clicio ar account a wedyn ar eurosky.tech, mae'n deud migration guide. So na I reid hwnna'n y notes. Ia, diolch. So mae problem hefyd ydy mae'r symud I wneud stwff yn y cwmwl wedi symud ni o wrth dealltwriaeth o redag gweinyddion ar lefel is I lawr. A'r syniad ma o dallt be mae firewall yn neud, be mae routers yn neud, be mae hyn yn neud. Chos mae hyn I gyd wan yn cael neud o fewn interface yn y cwmwl. So ti'n setio reola, mae reola na wedyn yn mynd o cael gyfieithu gan y meddalwedd I lawr i'r lefel yr actual rwydwaith. So, ti wedyn yn trio meddwl wel, da ni wan yn dod yn dibynnol ar gwasanaethau fel Amazon a GCP I redag y system yma, chys da ni'n really daeth sydd wedi dod hynna'n. A wedyn, so, ti'n mynd I greu rhyw fath o dependency trio symud achos ti angen rhywun I redag gwasanaeth tebyg, so ti wedyn trio symud yr gwasanaethau yma draw, ti angen basically adeiladu rhywbeth. Ond da ni symud o wrth sefyllfa lle mae pobl yn dallt ar lefel iconius sut mae'r stwff ma'n gweithio, a mwy mae hyn yn parhau, llai bobl yn dallt. O'n I darllen yn y papur heddiw, oedd nhw sôn amdan o'na diffyg pobl yn dallt sut I wneud crefftiau fatha efo carrag efo pren a pobl fel that. Da ni mynd I ddod i'r pwynt lle da ni'n efo pobl sydd actually dallt sut mae'r gweinyddion ma'n gweithio. Chos da ni gyd wedi symud i'r gwasanaeth yma sydd yn y cwmwl. So ni'n Ewrop, be swn i'n neud ydi edrych mewn I sut sydd yn neud yn siŵr bod da ni'n dallt y technoleg ar lefel is I lawr, a bod ni actually gallu adeiladu'r pethau yma yn ytrach na bod ni symud I fatha pwynt felly mae'n gyd yn point and click, neu da ni'n gofyn i'r AIs neud o. Dwi'n isio mynd lawr y route o basically troi Haclediad fewn I fel existential dread podcast. Ond mae chi'n meddwl bod I mor ddiddorol, bob tro da ni'n trio siarad am tech, mae wastad yn dod nôl fewn I, mae an existential threat I sut mae humans yn
byw? Neu dwi just yn gweld Wel, na, oherwydd mae'r stori sydd dod wedyn ydy'r Tinder and Zoom offer proof of humanity eye scans to combat AI. Ond y joc yn hynna, be mae'n defnyddio? Ond yr world coin bloody stupid orb thing, Sam Altman. So, gai just ddeud, right? Ti'n gwybod os ti'n mynd ar Tinder, right? Ti'n gwybod beth sydd hefyd yn proof of humanity? Ydych chi di trio the Jane Austen app o sut i gael rwy'n. Dych chi yn cael rwy'n i mutually cyflwyno chi rwy'n maen nhw'n nabod sydd yn nice ac yn normal ac yn real human. Ti'n gwybod? Like in the old days, lle a ti'n mynd... Dwi'n bach yn unig, so ni'n licio cwrdd o rwy'n. A ti'n rhoi allan i dy real world pals. A mae'r real world pals sy'n deud, na, mae'r person yma'n sglyf. Beth am trio y person yma? Mae nhw actually quite nice a normal. Be am chi gael drink efo'ch gilydd? Dwi, personally gyfrifol, dwi'n teimlo am 2 blentyn yn y byd, cos nes i setio fyny ffrind fi, hefo like ex-cousin gŵr fi. O'n i just yn mynd i ddeud 2 blentyn ti di roi genedigaeth. Dwi'n gyfrifol am 4 blentyn yn y byd ma. Dwi'n gwybod, mae hwnna mor i oldie. Mae hwnna mor i oldie. So lle dwi'n cael yr app ma? Yr app ma, ti'n cael yr app ma yn y llyfrgell, ti'n darllen Pride and Prejudice, ti'n gwatch, actually na, fuck that, ti'n gwatch The Other Bennett Sister. Dych chi'n mynd deall faint ma. The Other what? The Other Bennett Sister. Grandad, oh my god, should have led with this. Dim just bullet train explosion oedd y peth gorau fi. Oh my god, Iestyn, mae'n mynd i fod, mae'n mynd i fod fwy na rant fi am cyfres ar y BBC. Frankenstein. Mae o yn y peth gorau, dwi wedi gwylio, mae o fel mynd i therapi, mae o yn anhygoel. A dwi di awgrymu fo i gymaint o'r youngsters yn gwaith, a maen nhw wedi dod nôl ato fi, hefo dagrau yn ei llygaid yn deud bod o'n hydol ac wedi ail ffurfio i gobaith nhw mewn dynoliaeth, achos dyna'n sicr be mod i'n neud i fi. Mae o ar hyn o bryd 28 days o views ar BBC iPlayer wedi cael beth fel 7 miliwn a hanner, y lawns drama wreiddiol mwyaf gan y BBC ers blwyddyn, ers mis Mai diwetha neu rhywbeth. Mae o yn spectacular. Na i fynd ymlaen amdano fo yn yr after party, achos dwi ddim yn teimlo falle na rwan ydy'r amser amdano fo. Ond os ydych chi'n edrych am rhywbeth sydd yn inherently human, mae gwynebau bobl yn edrych fel gwynebau bobl. Does na ddim plastic surgery sy'n trio neud nhw edrych fel AI versions o'i hun, sydd yn whole other sefyllfa. Mae YouTube fi just yn obsessed hefo YouTube video essayists yn deud, everyone's face is weird now and everyone's on Ozempic. A dwi fel, yes, I know that, because I live in the world. A dwi'n gofio hwnna. Gesi... OK, na i ddeud o rwan, achos... Fedra am helpu, pam dwi'n edrych ar y screenshot fyma, pwy sydd yna fo, beth yna fo, Richard D. Grant. Richard Coyle, Richard D. Grant. A dwi just we've got to get some booze. Genuine, dyna di vibes fo. We want the finest wine known to humanity, we want it here wedi now. Ei ffilmio yng Nghymru, so dwi di deud wrth fy anwyl ferch, achos nath hi watched efo fi, mae'n 11, a mae hi rwan di gwatched hwn i gyd, a mae hi just fel, mwy, dwi eisiau mwy. So, da ni'n gwatched fucking Pride and Prejudice. Da ni di gwatched y Keira Knightley film, da ni rwan yn gwatched yr fersiwn 1995 for Jennifer Ailey. Probably well gadael y fersiwn Margot Robbie o Wuthering Heights o'n so, yeah. Da ni'n fine efo, Wuthering Heights not for the kids. No. Bronte Sisters are rhy weird. Northerners, ti'n gweld? Na, Rivals, de. Genuinely, dwi'n mynd i fynd mwy a mwy amdan The Other Bennett Sister yn yr after party. Mae o'n draws newidiol o brofiad teledu. A llai ddim, mae o 100% yn stunning. Ges i dros, dwi'n mynd cofio sy'n ni wedi deitha chi dros y Pasg, traedd Bryn ar ei amazing trip fo. Executive decision. Dwi'n ditcho'r news, dwi just eisiau siarad amdan spiritual awakening Bryn yn mynd i'r
rhifain dros y Pasg if you're gonna religion, do it full speed. Achos oedd y Pasg yn really special i fi, cos ges I wisos offline, basically. Nes I ddileu, o'n I off gwaith, nes I ddileu social media ffôn fi, o'n I wedi brifo cefn fi, so goffes I eistedd mewn cader yn darllen nofelau Jane Austen am 3 diwrnod straight. Oedd o'n healing, okay? A gwachod The Bennett Sister. Dwi ddim yn jocio, ond dos I nôl ac o'n I fel, dwi'n ddynes newydd, mae'n gret. Dio ddim di para, dwi di goffa mynd nôl I sodding bod terminally online, a mae'n fucking horrendous. Ond, delio fo Mac Mini. Nôl i'r Mac Mini. Lle ni siarad am trip Bryn? O Bryn di mynd i'r Rhufain? O Bryn di ni per yr undod? Ie, oedd hwn I fod yn y before times yn yr agenda, ond... Agenda, nathon ni just symud o... Na. So, here we go, Bryn. Mixing it up. I fod yn dechnegol mae perydrod sy'n chdi gorau cerdded holl ffordd yna. Nes di ddod yn ôl at ni a dweud, guys, fi dwi'n unig berson sydd wedi colli pwythau ar trip yr eidol. Sy'n cerdded loads. Mae hwnna'n ffocin per yr undod? Na, wel da. So, nes I... flashback I dolyg, I suppose. So, o'n i'n gwneud y croesair y cyfeiriad at cerflun The Pieta gynnig am Michelangelo. Nes I watched anime amdan Japanese artists yn dod I Brydain I studio celf, ac oedd hwnna'n un o'r darnau, oedd un o'n nhw yn trio cerfio mewn pren drosodd nes oedd yn cael yn reit. Spectacular. So mae'r Pieta yn eglwys St Peters yn Rhufain, a beth ydi cerflu gan Michelangelo pan oedd 92. A beth gyd sydd Mae'r yn dal corff Iesu wedi ar ôl fo cael groes hoelio a mae hi'n fanna'n edrych ar ei gorff o mae gyd si I gwyneb hi'n edrych yn dris dros ben beth mae'r Piet yn gyfieithu pity, so cynnig compassion. So, beth ydy, mae hi'n gafel yn ei gorffo, mae hi'n marw, mae hi'n edrych ar y fod, fatha, mae'n mab I cael ei lladd, fatha beth. So, mae o'n really just mae o'n bwerus ac yn drist dros ben, a hwn ydy'r unig cerflun sydd wedi cael ei arwyddo gan Michelangelo, chos oedd pobl yn dweud, di rwy'n mor ifanc a methu glir methu, a mae hwn yn cael I considero fel fatha cerflun hynod o bwysig gan yr eglwys a mae o'n waith trawsnewidiol so anyway torri calon jyst I edrych ar lluniau yna fo allan dychmygu be mae fel pan ti'n so oedd hwn cael gyfeiriad o fo yn y croesair a mae fi'n dweud dwi'n eitha diddorol so fi'n edrych o fyny gweld lle mae o diddorol darllen I hanes o dweud mae hwnna'n Rhufain right interesting so amser yna flwyddyn mae BA yn cynnig pecynna gwyliau ar deals feta so fi'n edrych I fyny a gweld be wrtha wsos yn Rome yn gostu fi a wedyn o'n edrych ar pres yn gallu mynd o'n i'n mynd yn mis Ionawr o'n i'n mynd yn mis Chwefror mis Mawrth mae gen I un o ddau bethau gwaith a wedyn mae'n dweud hei oh my god sôn yn amserig diddorol I mynd I Rhufain am Pasg diddorol, so... Mae'r wedyn y primer Easter bunnies I gyd yn allan. Exactly. So nes I hedfan allan dyddiau cyn Pasg, dod yn ôl dyddiau wedyn. So a dyn ni wedi cael gafel gwestiwn eitha agos I St Peters so oedd yn eitha wel so fi'n troi fyny yn eitha 5-6 o gloch a fi'n dweud hei dwi'n gyrru dal y pyrrig ni gret a i'n mynd ar camera fo fi a i'r sgwar a fi'n o mewn
10 munud o'n i wedi gweld y Pope, oedd y Pope just i mynd heipio a Fel a mae. Oedd o'n fatha dweud, hey, what up, welcome, oedd o'n mynd fatha, finger pistols, welcome to Rome, hey! Deep dish pizza, hey! So they're just matter wedyn o'n mynd o gwmpas yn edrych ar hen capelli, weld yr hen oedd yr updates oedden ni'n cael yn hyfryd. So ddyn ni mynd i yr Borghese Gallery, a hwn yn anhygoel o bole. So be oedd hwn oedd? So oedd y teulu y Borgheses oedd gyn nhw oedd wedi prynu fatha 300 acar ar ymyl Rome. Ac oedd wedi creu tŷ just ar gyfer i gasgliad o cerflyna of gwrs bod o wedi. A lluniau balli. Ac oedd hein wedi cael ei hein rhan fwy nhw wedi cael ei wneud gan boi'r enw Benini. A mae o'n gyfrifol am wneud rei o'r statues marble mwyaf anhygoel dwi'n wedi gweld yn y mywyd i. Oh my god. A mae hyn i gyd yn edrych fel bod nhw'n fyw. Gai just torri fewn. Dyma be dwi isio ar Colleen a Owain does yr Eidal. Dwi isio Bryn yna yn mynd gobsmacked amdan celf. Dwi yn swisio Gwin round just wrth gwrando ar Bryn. So, I mean, peth ydi, mae hyn yn... Mae lot ein fatha'n Greek/Roman myths, a mae'r un, so mae nhw'n eitha trawiadol, dwi'n gyd si Hades and Persephone, a y stori efo nhw ydi bod Hades ydi cipio Persephone ydi... So neb di gwachod y musical? Dragio hi i'r... Yes, dyn, surely. Dwi'n gwybod ti ddim yn boi musicals. Cwestiwn rhethregol. Ti'n gwybod am Hades Town? Dwi wedi gweld Hades Town dwy waith. Yes, na. We got blanks. Na. Falle? Na. Okay. Jam di dod i pontio to. Na. So, ond y peth sy'n gweld ydy, mae o y fanna'n, a mae hwn yn part o'r Baroque era, a beth sy'n gweld ydy, lle ti'n symud o wrth y fatha'r idealism o'r Renaissance, lle pob yn berffaith a o'r pob yn ideals i gyd, ti'n mynd wedyn i'r Baroque era, lle ti'n gweld bach mwy o'r fatha'r warts and all, ac yn achos Hades, mwyn llythrenol, chos un o'r pethau ti'n sylwi sydd ar ei gefno ydy wart ar ei gefno. A mae hwnna wedi cael ei wneud mewn marble. A ti'n gweld, mae la wo ar ei gafel ni choesi, a ti'n gweld fatha oilion fatha lle mewn gafel, ti'n gweld fatha'r croen fatha di plygu. So hold on, mae hwn yn... A mae hwn wedi cael ei wneud mewn marble. Ond mae hwn yn cerflun o SA, bys one would imagine. No, y cerflun o rwy'n yn cael ei treisio. No, beth ti'n gweld ydy mewn gafel hi fatha bod hi'n dragio hi i'r ymdweld. Not great. Na, ond ti'n mor brwnt a hynny, ond ydy mae o'n part yna. Dyna di be mewn darlunio o ran... Ie, fatha, probably, mae'n mynd y ffordd yna, so, ie. In fact, dwi'n meddwl, yr enw swyddogol anna fod i The Rape of Persephone, dwi'n meddwl. God. Ond beth ti'n gweld hefyd ydy, ti'n gweld dagger, un dagger ar ei bochi. Fel deicryn y gynnu hyn. A mae hwnna ti'n cael ei mewn marble. A mae wedi fatha di chislo hwnna allan o'r marble, a ti fatha yn part o'r statue, a ti yn anhygoel, ti wedyn yn mynd i rei eraill lle gyn ti Apollo a Daphne, lle mae Apollo yn mynd ar ôl Daphne, a mae hi troi o lawr, so mae Zeus yn troi hi mewn i goedan. So ti, Bryn, di basically neud the Grand Tour. Nôl at Jane Austen. Ie. A wedyn, so, hyn y pen nes i sylweddoli, nes i feddwl amdano fo, chydig bach, a be, mae'r buses twrio'r Vatican yn cyrraedd am 9 yn y bora.
Right. So mae pobl yn fatha cyrraedd, pobl pentynnau yn y buses, mae ciw anferthol, ti yn am oriant trio ciwio mynd i o'r i St Peters. So, mae fi'n dweud, hei, dwi fatha canlladd, 2 canlladd o'r St Peters. I mean... Be os ydyn ni'n codi fi yn y bora? Mae'r lle'n agor am 7. So ni'n gallu mynd yna, gwario awr a hanner, jyst yn cerdded o gwmpas i lle. Oh my god, cyn i'r buses gyrraedd. Cyn i'r masses droi fyny. So dyna nes i. A so eisiau fiewn i fanna, just hoc wedi 7, oedd y lle bron o wag, o'n i'n 2 funud yn y ciw, a syth i fewn, a o'ch ti just yn gweld yr graddfa, yr peth fo'n anhygoel. Just yr mind, yr gwaith, just y greff. Goferedd yr oferedd yn efo. A o'ch ti'n mynd o gwmpas a ti'n gweld fatha, so ti'n mynd i fewn, ti'n troi ar ddim ar Pieta yn fanna, ti'n sy'n gallu sefyll efo fo, a jyst edrych arno fo, a ti'n fatha mynd fatha, pan ti'n edrych uwch i benno, mae gen ti wedi ffresgo uwch i benno, efo angylion yn cario'r groes i ffwr, fatha beth. So, mae'n anhygoel. Dyn ti'n cerdded o gwmpas, a dyn nes i'n sylwi hyn tan wedyn pan nes i'n edrych tŵr yswyddogol. Mae gen y Vatican andros o gasgliad o gwahanol gweithiau o art anferthol yn yr archif. Ond peth ydy, dim heina sy'n hongian yn yr actual yn St Peters. Pe cynti ydy copies sydd cael neud allan o gwydr. What? Mosaics dyn nhw. Wow. So wrth i creu mosaics o'r gweithiau anhygoel ma. So lle mae'r celf arall te? Lle mae'r rhai gwreiddiol te? Mae hyn yn yr archif. Holy moly. Mae'n darn ti'n siarad amdan man? Yn St Peters i hyn. Yn y Vatican. Yn actual St Peters, yn yr eglwys. Basilica. So ti'n mynd o yn yr gwmpas. eglwys, oce. Be ti'n gweld yn yr eglwys ydy mosaics, ti'n gweld. So Bryn, allai ddechmygu, oedd y ti yna yn dy linen suit? O'n i'n gwisgo linen yn sicr. Of gwrs oedd ti'n gwisgo linen. Pam ti'n cerdded rownd y galeri cyn yr Sistine Chapel. Ie. Mae hynna i gyd. Lluniad hynna. Ond yn yr actual eglwys i hun, gen ti di mosaics yna. A gen ti yn Sistine Chapel, gen ti wedyn mewn peintio ffresgos a bachu. A be'n dda hefyd oedd y tŵr, actually. It's visual medium. Cerdyn ma, ma'n rhaid i chdi. A beth sy'n ffynnu ti, mae'n un mae'n pwyntio allan, a portrait of Biagio de Cecina. Sef oedd o'n fatha part o'r tîm oedd yr edag so selfie yn y celf. Wel na di Revenge can Michelangelo di tynnu llun basically mae di fel so oedd y boi ma'n photoshopio fo fewn i llun anweddus. So Stunning. So oedd o di cwyno bod yn gymaint o bobl noeth ar tor Sistine Chapel. Oedd o'n dweud, hwn di'r capel mwyaf pwysig yn y byd, a ti di'r pobl noeth. Mae'n anweddus, mae'n front to God. Mae'n nhw good looking, no. Well, so mae'n actually pen rhywbeth arall i Michelangelo, ond beth oedd oedd, ti'n mynd dallt, mae'n deud i'r cartyn o'ma, fatha, da ni gyd yn noeth i ti, fatha, he doesn't care, fatha, mynd o'n gweld bob dim, fatha, fe chdi'n cuddio dim byd, dim ond beth ti'n gwisgo, he sees everything, so da ni gyd yn noeth i ti, fatha beth, right? A so pe mynd ti'n neud, so nath o wedyn, nath o peintio wedyn y boi ma mewn ar y wal o The Last Judgment. Mwyn yn andros o lun, y wal i gyd. So mae di peintio fewn i'r gornol, efo
efo clystiau asyn a wedi rapio mewn snake fatha revenge alright, calm down. Mae'r pope mae'r boi wedi mynd at y pope a wedi dweud fatha so bring gestures in Italian mae Bryn yn neud ar hyn i'r pope ac y pope mynd pad y pisio off artists chdi nath pico'r ffait ma diolch beth i'n edrych efo fi so mae hwnna wedi bod yna ers 1541 amazing so history's biggest poon basically mae'n anhygoel o waith a ti'n mynd trwy so oedd na ryw reswm oedd ti'n teimlo fel bod ti di mynd tuag at y stwff mwy eglwysig yma achos yng Nghymru da ni di os oes na crefydd mae'n teimlo'n un fwy pared back simple na so mwyn yn nid efo fatha pan split o'r ac y split pellach eto rhwng eglwys a capeli yng Nghymru achos mae Cymru mae annibynwyr a methodistiaid ti'n yn cael dim byd dim lluniau dim byd ti'n syml just ti a dim so'r syniad ydy mae beth sy'n y Beibl yn igon ti'n angen byd arall mae unrhyw fath o sort of shiny fancy pants mae'n just yn graven images neu fatha ti'n idolatry ar stwff yna gyd so mae hwnna di mwy o posture ydy rhyfain i gyd mewn dwi'n newydd gweld erthigol the camp of the actually YouTube video the camp of the Catholic Church a ti fel yndi mai achos performance ydy o mae on it's the performance of holiness ydy o so mae hwnna'n mynd yn ôl i'r fatha'r lot o peth o drwg tu ôl i'r rhyfain a bellau'r sort of y syniad ma o bod chyn sy'n mynd yn ôl i'r borgesis a dyn oedd hein fatha'n banio art mewn un ffordd a dyn oedd y boi ma'n actually oedd hanner arall y teulu'n casglu fo chys oedd y werthpres so oedd un o'r borgesis yn pub a dyn oedd i nai o wedyn oedd y boi ma di setio fyny'r casglu ma a dyma Jude Law Pope ni rwy'n completely gwahanol. Na. He's a young pope. So mae hein, a ti gyd ti dros y blynyddoedd oedd y popes mwy fatha breninoedd. Tywysogion bach yn dod nhw. A be oedd nhw oedd nhw'n redag fatha. A dyn, so dda'r rhyfain, ath'r eidalwyr basically cael at ei gilydd a fatha cyfer drosodd y lad i gyd yn ôl nath gwasgu wedyn yr Vatican mewn i fatha i maint a so nath y Pope basically just rhoi wal mowr o gwmpas y Vatican ac y person nath really dod efo nôl i mewn i'r byd mewn ffordd oedd Mussolini so nath o wedyn cael cytundeb efo'r pab a basically dweud rwy'n i adael chi fod fatha'n glad chynan o fiewn hwnna ond mae'r wal mae'r bullshit ma'n gorau mynd so nath o ddod i cytundeb wedyn a neud fatha bod o'n embus fatha bod o'n lad yn ei hyn a so oedd y bach yn ffynnu fi pan o'n i'n mynd so mae trin ti'n goffa mynd passport ti? Na. Dwi'n byd fel ond... oh my god, oedd ar Monzo ti? Obviously. So o'n i wan di bod yn siopio yn yr Eidal, so dweud, welcome to Italy, running total bob dim. So oedd y ffynnu wedyn, so pan mes i wedyn i fewn wedyn i prynu postcards i ar y adra, mae fi'n tapio ar y thing, wedyn, welcome to the Vatican. A mae'n rhoi summary iddo fi o'r Eidal. So si wedyn o'r siop yna, wedyn nôl drosodd i'r Eidal i cael coffi, so mae'n tapio wedyn i talu am coffi. A mae'n dweud, welcome to Italy. So dwi'n mynd yn ôl wedyn i talu am stamps i postio'r thing a mae'n wedyn dweud welcome to the Vatican ti'n gwybod be oedd Monzo yn hollol confused pan nathon ni trip train dros nos ni oedd o just fel welcome to the Netherlands oh no you're not in the Netherlands anymore have a coffee in Belgium oh na ti'n Germany rwan ti'n Frank love it oedd o ffynnu so wyt ti'n Bryn oedd
ti actually wedi mynd i gwasanaeth, o ti'n deud? O, do. So, o'n wedi cael ffeindio'r capel Anglicanaidd yn Rhufain. So, bach yn ffynnu fi, chos o'n i'n mynd holl ffordd i cartraf yr capel Catholic, a wedi mynd i gwasanaethau. Kind of yn edrych fel Harry Rwythfed, ddo. Ie, mae'n wir. Gwas coch, regal bearing, tal iawn. Mae'n wir. Oh my god. So, Wyt ti'n gyfforddus mewn capel? Like, wyt ti'n mynd i capel fel arfer? No. So ydy nawn i fi holi fel pa enwad wyt ti'n mynd i pan wyt ti adre? Fatha CFE. Anglicanaidd, ie? Ie, Anglicanaidd, ie. So, CFE, Anglicanaidd. Sut mae'r ymynau? Unrhyw ganu ymynau? Ydyn nhw any good? Oes. Mae nhw'n... Ydyn nhw'n bangars fel rai adre? Mae gen ti mix o'r ein fatha hen ar ei newydd, a mae nhw'n... Catchy? Wel, mae nhw'n ipyn o wel. Da ni wedi gwneud Bread of Heaven mwyn unwaith. Fucking right, da chi yn. So hwnna'n ipyn o wel. So o'n i'n adio fewn oedd ar Evermore. Ti just fel, guys, gwrandewch wan. Si o fi, dim yn nodweddiadol. Guys, I got this. Me, Max Boyce and the lads. Yeah. Guys, we got you covered. So what wedi bod yn eitha diddorol. Ma hwnna'n neis. Ers pryd wyt ti, chos dyn ni'n di siarad amdano fo'r siow, a completely dead nath ti eisiau ni beidio trafod a torri fo allan. Ond fel, ers pryd wyt ti di bod mynd i gwasanaethau pethau? Dwy flynedd a hanner. Gosh, a dyn ni rioed wedi chatio amdano fo? Dwi'n gwybod, mae di bod yn rhywbeth... Dwi'n cofio chdi, nes di brynu llyfr yn rhywbeth a cael curiosity neu rhywbeth. Mwyn y part hwnnw fo. Pa'n oedd hwnna? So, o'n i wedi bod yn... Mwyn am wedi efo'r mynd i'r Rhufain yn benodol. So, ond... Pe mae Iesu'r gyfeirio at ydi hwn, sef Dominion gan Tom Holland. But not that Tom Holland. Not that Tom Holland. And not that Tom Holland. No. So be di hwn ydi... Mae o'n edrych fel hanesydd am yr... sut mae Christendom wedi dylanwadu datblygiad y gorllewin a mae lot o'r syniadau da ni wan yn cymeryd fel ganiatal fel fatha heidio fatha'r truisms fatha atheism a bachu mae'r syniadau yna'n dwad o'r Beibl so mae beth da ni'n cymeryd fel fatha'r self-evident truth actually wedi dod o'r Beibl. A hwnna part o lle oedd yn dechrau fi, o'n i wedi bod yn astudio'r gyfraith ac oedd yn sôn amdan y syniad yma o natural justice ac natural law a falle. Be di hwnna fel y peth iawn i wneud? Ie. So ti'n edrych yn fatha civil a criminal law, maen nhw'n sôn yn a lot o judgments am beth di'r fatha'r quote-unquote y peth iawn i wneud. Nhw'n terms o person resymol yn wneud a falle. A mae lot o'r stwff fel yn dwad o y syniad ma... Ethics Beiblaidd. Exactly. So ti... So ni... Wedi dechrau mynd i gwasanaethau just allan o curiosity mwyn am byd. A dyn... Oedd o sort of teimlo fel peth iawn i wneud. Twt yna ni. Faint o'n chi sy'n mynd? Faint o gynulleidfa sy'n na? Eipyn o la. Beth sydd ar ôl yn yr i fi ydy mynd o'n cross-section aferthol o fatha teuluodd i pobl hen iawn fatha beth. So mae'n mixed bag go iawn, really. Ond, na, ydyn ni'n beth diddorol. Ia, mae'n diddorol i astudio a darllen amdano fo. Ti'n edrych wedyn ar fatha sydd mae'n disapio o lad ac yr syniad ma o beth sy'n iawn, beth sy'n ddim a balli swnio'n eitha dyrol. Y mwyaf ti'n deud na, dyna, ges i sgwrs dros, actually, di sbwyrio gan dy trip di, o'n i'n siarad efo mam. Os o'n i adre dros gwyliau, dros Pesg, ac o'n i dweud, gosh, mae Bryn di actually mynd i'r Rhufain yn ystod y Pesg, a mae newydd o'n ôl o gwasanaeth. A o'n i ddim adre yn ystod yr actual Pesg, o'n i wedi cyrraedd di llun ac yn siarad efo hi amdan yna.
A so nes i fethu, so mae gwasanaeth nhw mor fychan, achos does na ddim cymuned grisnogol ar ôl yn pentre. Fel, dwi'n siŵr yes, ti'n modd, rhywbeth fethu eitha tebyg efo chi. Mae gen ti, be di enw fo sydd yn arwain o fyma, oedd o'n rhan o'r, be oedd o cyn yr Haclediad? Rhys Llwyd? Y podcast yma. Cynan Llwyd? Na, Metastwnsh. Na. Metastwnsh, ie. Un o'r Llwyd. Llwyd, ie. Be di enw fo da? Dwi'n mynd cofio. Rhys neu Cynan. Dwi'n mor sori. Rhys ydi o da. Rhys, mae o'n dal yn cynnal rhai, a mae o'n neud o online hefyd am fod mae o'n licio technoleg a stuff, so mae o'n cynnal hwnna a mae dal i fynd yn Gynarfon. Dwi eitha siŵr fod y dal i fynd, ond wrth gwrs efo fi, mae cadw fyny fo stwff fel eso. Mae pentre, nôl yn Goris, mae mor fychan yna. Ond be oedd hi'n sôn amdan oedd, achos o'n i fel, mae sylfaen patriarchaidd crefydd grisnogol yn really rwbio'n erbyn fi, allai ddim dod drosto fo, ac oedd hi fel, di hi ddim yn gweld o fel na, oedd hi'n deud, drwy'n peth a ti'n gweld o fel, just cynllun am sut i fyw a sut i drin bobl, ac o'n i just fel, ti'n mo be, dwi'n neud lot, yn Grangetown fan hyn, Islam ydy, un o'r prif, swn i'n deud, falle, prif grefydd, achos mae'r mosg yn llawn o ddi Gwener, just achos natur yr ardal dyn ni yno fo, a mae'r menywod dwi'n newydd gychwyn mynd i'r gampfa, a dwi'n mynd i'r ladies only classes, achos maen nhw'n teimlo gymaint yn eisiach na mynd i fel sweaty man gyms, lle mae dynion literally sefyll o flaen y drych yn sbio ar hynna, ac o'n i fel, wow, mae hwn yn creepy, dwi'n mis byth dod nôl i fan hyn. A mae ffydd nhw just yn, achos o'n i just fel, mae just yn rhan o'i bywyd nhw, diom really'n rhywbeth, dim yn cael ei gwestiynu yn byd, ond mae'n rhywbeth mae nhw just fel, wel fel hyn, mae cymuned ni'n byw, ac o'n i fel, mae na rhywbeth i ddeud am fod mewn cymuned, a mae hwnna'n big thing. Ond mae hefyd yn, mae'n mynd o lot o beth di'n, so am cynt ydy'r syniad yma o bod yr capal i ryw radda, neu'r yr eglwys mewn quotation marks. Wedi kind of di rwynio'r peth mewn ffordd fatha mae nhw di cael grym dros amser a dyma gyd ti'r pobol wedyn yn abusio'r position yna i neud pethau a mae hynny wedyn yn creu a beth sydd yn diddorol mae gen ti syniad ma o beth sy'n cael exegesis versus eisegesis. Oh my god, geiriau mawr. So, exegesis ydy bod ti'n astudio'r testyn ac yn actually tynnu yr ystyr allan o'r testyn. Okay. Na eisegesis ydy bod ti'n mynd i fewn efo syniad a trio gwthio'r syniad yna mewn i'r testyn. So ti fel, mae hwn yn meddwl hwn yn hytrach na fel, dwi'n darllen hwn. Well, Silicon Valley erbyn hyn. Fuck. A mae lot o'n fo, dwi'n meddwl, a dim hwn lle mae'r Presbyterian a fatha'r Methodist a balli lle, mae nhw fatha, ti'n tynnu'r pethau shiny allan i gyd, a ti'n tynnu'r baubles a'r nonsense i gyd allan, a ti'n just yn ffocusio ar be ydy'r actual neges yna, a mae'r neges yna yn eitha trawsnewidio mewn amseroedd, y syniad ma o bod yna i'n gilydd, bod gen ti fatha trin pobl eraill fatha sa ti'n licio cael trin dy hun, yr syniad ma o fatha mae actually well i marna i pobl am pethau na ydy i dal dig a bod yn flin efo pobl. Mae lot o'n fod i'r syniad yna, mae hynny eina yn pethau mor pwysig. A'r syniad ma o'n, da ni'n flin efo gilydd bethau bynnag, da ni'n cega, da ni'n heill allan gilydd. A'r syniad ma o'n bod ni'n just cael y cysylltiad ma rhwng sy'n gilydd. A gyn ti'r Mae Iesu fel, dwi'n gwybod, oedden ni'n neud moments tro diwetha, a da ni'n neud Iesu rwan. Mond yn mynd i ddweud hyn, yes, ti'n gallu torri hwn i gyd allan, os ti eisiau. Os ti'n meddwl bod o fel, god, mae cynulleidfa ni just, da ni di colli nhw. As chapter markers, you can jump to wherever you want. Yes, mae bod Iesu
basically yn proto-Marxist figure oedd lot o bobl fel. Basically freedom fighter oedd o. Oedd o fel, oedd o'n socialist achos oedd o'n deud mawr o rhai bychain a stuff mae gyd. A dwi just fel, what? So ti'n edrych rwydd fel rwy'n lens gwleidyddol a dwi just fel, okay, mae hwnna'n huge brain fi. Mae mwy i wneud efo'r syniad oedd mae bob dim sy'n digwydd yn famar yn ddiar. Whatevs. Mae'r peth pwysica di beth sy'n mynd ymlaen a'r syniad yma bod chdi'n gorfod bod chdi'n byw mewn ffordd sy'n ti'n trin pobl fel eto os chdi'n licio cael dy drin dy hyn bod chdi'n edrych ar y syniad yma fatha chos dwi'n meddwl ni'n sôn amdano y syniad yma o'r boi a'r boi cyfeithog oedd methu rhaid i bres i ffwrdd so oedd o'n syniad yna bod o'n sound yn poeni am y pethau daearol yn ydych na'r pethau yn y nefoedd y bachu. Mae lot i ryw raddau allan yn gwenwyno yr capal trwy poeni mwy am yr trappings o beth cyn nhw ar y ddiar yn ytrach na beth sy'n mynd i ddod wedyn. A mae hynny'n kind of dinistrio sy'n mae pobl yn teimlo teg ato fo ac yn creu y pellta na. Mae'r syniad o'r nefoedd just yn whole of the thing yn dydy. Wel, ie. Os ti'n dilyn y stori yna ac mae hwnna'n stori craidd gan Iesu, mae'r holl system Catholic o just cael y stwff ma yn bob man yn mental. Ond beth hefyd ydy'r syniad o fatha... Very Italian, ie. Ond hefyd i'n neud efo fatha, ti'n creu fatha rhywbeth sydd yn fatha tribute i Duw fatha beth y syniad ma o fatha bod o'n... It's to the glory of God. Basically, ie. Ond y problem sydd yn dod o hynna wedyn ydy ma... So, mi oedd ar intro, o'n i'n y Duomo yn Milan, yr eglwys anferthol yn Milan. A mi oedd o'na bethau diddor weird yn digwydd lle oedd y Duke of Milan wedi talu so fod i casket o yn cael hongian i fyny yn y rafters iddo cael bod yn agosach at Duw. Oh, yeah. Cool, yeah. Hollol normal. Oedd y capal di dweud, yeah, absolutely, nhw'n definitely neud hynna. Dwch yn fawr am bres, dwch yn fawr. A wedyn nath yr eglwys o'r rhifau mynd oedd, da ni'n neud hynna ddim mwy. That's weird, let's take it down. So, beth sy'n mwy weird ydy, drwy Maxi ddim yn siwr nid y lle nath nhw ail gladdu fo. So mae'r corff cael golli rwa. Ond... Mae mewn car park yn Leicester, surely. Ie, ond mae'n just yn... O lot o'n fo'n pethau fatha lot i feddwl amdana sut ti'n... Na, mae'n really ddo. A mae'n rhywbeth da ni heb... Dwi'n gwybod o ddim yn tech... Bod ddim mwy pwynt o Iestyn yn neud, David yn ôl, oedd... O mae o'n beth od iawn, chos mae gen ti fatha... Ti cerdded mewn i un capal, jyst ar ochr stryd, a mae gen ti Caravaggio yna, mae gen ti... mae gen ti rhywbeth gael painting yn Raphael, a mae hein yn pethau fatha... Fedrwch ti'n rhoi pris ar nhw, mae nhw'n Italian masters sydd wedi mynd ymlaen wedyn mae gen ti creu yr genedlaeth nesa o painters a sculptors a bachu mae'n just yna, mae'n just yn canol y capal. Oeddech ti'n ffindio fo yn flinedig i Fernald yn diwedd? Just gormod o stuff close. Mae o yn overwhelming. So mae pam ti'n cerdded fewn i siop fatha Primark a wedyn mae just dillad yn bob man. Mae o fel na yn Rhufain lle mae'r gwaith celf ma yn bob man. A mwyn o'n part on y fo, I suppose, ydy fatha mae o gyd yna er mwyn glori yn cod am allu. A mae o'n i ryw radd yma, a dych chi'n gweld ar sy'n mwyn dylunio ar capeli ma, so dwi'n interesting, chi'n gyd i ffenestri ychal iawn, a gyd yn pwyntio ar y gola, wedyn dod i fiewn yn naturiol ac yn disgyn ar yr air o ddar yr altar yma lle. So'r syniad wedyn oedd yn cael tynnu at y canol, so bod y sylw i gyd yn mynd i'r tyblaen. A ti'n edrych ar sut maen nhw'n dylunio'r pethau yma, ti'n edrych nhw'n dallt mwy am sut i dylunio adeiladau yn yr amser yna, dyna da ni yn gallu dyddio yma. A dyna, o'ch ti'n gweld, oedd yr fatha'r dealltwriaeth a'r grefft oedd yn mynd i fewn i adeiladu'r pethau ma'n anhygoel. A hwnna oedd yr peth o'n i'n cwer.
O'n i'n peth o'n i'n ymwneud. No, mae hwn yn ddor... Like, mae hwn yn lle di'r Haclediad heb fod o blaen. Mae hwn yn, like, deep thought. Not that deep thought. O'na ffresgo o'r 4edd canrif. Oh my gosh, nes ti ar ei llun i ni hwnna'n do? Ac o hwn, fatha, chyd be gyn ti, oedd gyn ti un capal o'r fatha'r 1700s. A wedyn oedd o'na rhywbeth cael gyfeiriad, oedd y pobl di meddwl na hwnna oedd y capel cael ei gyfeiriad efo testyn oedd yn hynnach neu na. Ond be nath o tychu o dan hwnna a dan canfod capel o'r 4edd canrif. A nath o tychu wedyn dan hwnna a ffindio fatha tŷ/waros oedd wedi cael cyfyrtio i fod yn temple ar gyfer fatha rhyw Roman cult. So gen ti 4, gen ti 3 lle crefyddol di stacio ar ben i gilydd o'r ganrif gynta trwad i'r dydd presennol fath o beth, ac oedd yn anhygoel. Ond un peth oedd o'n i gweld fatha contrast a di really di taro fi oedd eisi Santa Maria Maggiore sef un o'r basilicas mae'n fatha 6 o'n nhw o'n anhygoel mae gen i fatha 6 eglwys yn y dre yma fath o beth no big deal a hwn oedd yr ffefryn yr cyn Pope Francis a hwn oedd yr un oedd o licio mynd i oedd o a hwn oedd yr un oedd yn cael gladdu mewn a so beginti oedd ei tŵm fo yn yr eglwys yma ac oedd yn anhygoel be oedd yn mwy o lai oedd fatha alcof plaen gwyn ac oedd un garreg ar y gwylod efo enw fono fo a gen ti croes metal ar y wal a un fatha gola yna fo a dyna oedd o hwnna'r holl oedd a chdi cymharu hwnna wedyn i rei o'ch ti gweld yn St Peters yn y llefydd ennill mae gyd lle gyd ti cerflyna carreg ma'n 20 troedfedd o dal a fatha'n edrych yn serious yn ei robes a'i het a'r holl beth humans de it's Goldblum's law just achos bod ti'n gallu neud rhywbeth beautiful a huge wyt ti angen ti'n cymharu hwnna wedyn i fatha'n fai mor syml oedd in Francis ar syniad chos beth ti'n cael lot o'r a hwn yn un o'r ffilms o'n i di mwynhau a ni'n meddwl dan efo lot yn ystod fel o'n i'n mynd trwy Sistine Chapel oedd The Two Popes a oedd o'n fatha a dau Gymro I mean class oedd o'n i'n meddwl dan efo'r syniad ma bod o'r boi ma'n eitha humble a bod o'n fatha eisiau byw bywyd mwy syml a ti'n edrych ar fatha'r yr tŵm a dyna oedd o'n blaen oedd o ddim o'na'n byd grand amdano fo oedd o'n just yn syml dyn oedd o'n i farwolaeth be oedd o'n i fywyd o ac oedd o'n i'n teimlo fatha ac a wedyn ond o'n beth i gwylltio chdi bach a ni'n teimlo fatha oedd y bobl yn gweddio yn y tŵm ma iddo fo ac beth ydy beth sy'n mae'n y broses lle mae'r miracles cael ei attributio iddo fo, mae'n cael ei wneud yn sant. A wedyn sant, So mae di digwydd i John Paul II, mae wedi symud wan o'r fatha'r... Mae fel D&D, mae o'n level o lan. Mae'n ti'n falliest. Mae'n symud o'r crypt. He's gone up on the Pope rope. Mae wedi cael symud fewn i St Peters wan, so mae'n fatha le iddo fo fanna. Spesh, da. Ond, so do'n y pobl gweddio i Francis yn Santa Maria ag o be gych chi wedyn oedd, gych chi pobl yn mynd mwyn o lai fyny at nhw tu ôl iddyn nhw'n tynnu lluniau dros i sgwyddo nhw a bach ti fatha dude well humans digital humans da just fatha just bach o barch bach o
Mae hwn yn huge. Mae hwn yn territory newydd sbon i'r Haclediad. Ni ddim di cael theological discussion, trafodaeth amdan fel eneidiau a stuff o blaen. Ond eich fod y werth i wneud oherwydd fod Sam Altman yn trio deud... Oh my god, ti'n iawn! Fod o'n trio deud, I am making the second coming of Jesus. Fucking, and it's coming in digital form. Yes, please, cer ni trwy. Achos yr erthigol ti di roed, ydy Sam Altman y boi dyle fod yn gyfrifol am hwn? A ti fel, welp fo, ydy'r boi sy'n gyfrifol amdano fo? Like, yr erthigol New York yna. Ie, mae o di bod yn spywio'r thing ma ers amser maith fod, hwn fydd y crefydd ffocin newydd. A ti'n gweld o fo bobl ddo'n dwyt yn barod? Mae'r thing ma yn holl ymwybodol a mi neith o ateb pob cwestiwn i ti. Mi neith o pandro i ti. Mi neith o... Ie. Mae'n design di hacio brains humans i blesio ni. Dyna diw prifedd, achos dyna dy'r unig ffordd maen nhw'n mynd i rei pres allan o'n o'n pen draw. Ydych chi wedi darllen yr New Yorker? Dwi'n gallu cael ato fo, achos mae'n deud bod fi angen talu. Mae o dros, mae ti awr a hanner, mae'n cymryd ti awr a hanner i ddarllen ei gyd. So long read. Mae'n long read. Mae yna bobl di synopso eisiau allan yna. Ond mae o werth i wneud. Ro'r erthig o bod i ChatGPT. Ie. Ond mae'r ddau foi, Ronan Farrow a Andrew Morant, nath y New Yorker deithio nhw, ylwch hwn, cymrwch amser a wneud job iawn o hwn, am fod, da ni'n meddwl fod y busnes AI ma nhw'n deud fod yn bwysig, da ni eisiau gwybod ydy o'n bwysig, ac edrych fewn i, am fod mae Sam Altman ydy y gwynab AI ar y funud. Ydy o y foi sy'n mynd i eich arwain i fewn, a da ni'n gallu coelio yna fo. So, nath nhw cael blwyddyn a hanner i sgwennu yr erthigol yma, ac maen nhw wedi cyfweld a dros 100 a hanner o bobl wahanol yn cynnwys Sam Altman i hun. Ac, cut a long story short, dyn nhw'n meddwl fod o'n berson fedrwn ni drystio i arwain ni i fewn. Di'r boys ma ddim nac dyn nhw. Mae'r boys ma, the Silicon Valley guys, dwi'n gwybod yes, o ti di gyrru'r Blu-ray fi in the depths of lockdown yn mynd, watcha Silicon Valley. A nes i'n gyfell. So be dwi'n teimlo di bod yr Silicon Valley boys ma just wedi lycio fewn i wneud o. Dyn nhw ddim fel y pab. Dyn nhw ddim yn cael ei dewis gan timoedd a llawer o bobl. Maen nhw just digwydd bod yn cychwyn cwmni ar yr adeg iawn ac yn diweddu fy ni. O'n i'n gwachod fideo stunning arall gan Folding Ideas, fideo amdan, gath o'i wahodd i Compound Mr Beast am ryw ras, o dwi dal ddim yn siŵr pam, i gwylio ac i roi feedback ar gyfer Beast Games Season 2, achos bod y boi yn mae o'n media critic, mae'n ardderchog o dda. Ond oedd o'n mynd trwy ddim ond deud fel, mae Mr Beast yr YouTuber mwyaf enwog, dim achos bod o'n filmmaker da, dim achos bod o hyd yn oed yn creu fideos da, mae o just ydi gallu geimio'r algorithm mor berffaith i apelio i bechgyn 9 oed, a mae o'n neud miliynau y flwyddyn amdano fo. A'r whole plan y cwmni Mr Beast ydi, we're going to be the next $100 billion company. Ac oedd o just fel, ti methu bod yn $100 billion company os mae YouTube wyt ti'n, like, Google ydy'r $100 billion company, ti just yn Mr Beast sydd wedi lycio fewn i hyn. A dwi'n teimlo bod Sam Altman a'r AI guys mae gyd yn just digwydd bod chi oedd efo, like, oedd eich ethics, like, breaks chi completely off a nathach chi just fynd amdani, sgripio'r internet am bob peth gallech chi gael, ffeidio'r LLMs ma, a rwan chi sy'n bia nhw. Mae'r syniad ma bod rhain ydy'r bobl sydd yn llythrenol efo'i bus ar y botwm nuclear bron o bod. A'r just tech bros dyn nhw, sy'n trio gwerthu ni ar y ffaith bod ChatGPT mynd i magu plant ni well na ni. Dyna ddedodd o de. Dyna ddedodd o. Cyn bewn o, so stwythau yna. I mean... Wel, gen ti wrsos dwytha fel chdi fath
model newydd mae gen Anthropic oedd fatha mynd i fod yn nuclear weapons yn y byd cybersecurity. Oh my god, mythos na? Mythos, ie. A peth ydi, ti'n actually'n... Mae o'n swnio'n waith ag ydi o, chos mae lot o'n efo ydi, mae'n machrata dros actual cynnwys. So dweud, oedd di gallu cysylltu 780 at ei gilydd. All right. Ond be o'ch chi di setio fyny ar ddiffyn y thing ma? O'i byd. Okay, so oedd o basically hackio rhywbeth oedd lle dan agorad. Doedd, do. So ti'n rhoi basic protections i fewn, a ti'n oce. A so peth ydi, mae lot o'n fo ydi creu stŵr, creu panic, creu rhyw fath o fatha buzz, a mae hwnna'n dod â sylw sy'n dod â mwy o bres i mewn. So mae ti'n sôn am faint o bres sy'n cael ei wario gan cwmniau'n tri adeiladu'r damn things ma, a mae'n just yn byd anferthol wedi dod allan o'n fo sydd actually werth i'n byd really, chos ti'n meddwl amdan ydyn ni really wedi gweld rhywbeth traws newidiol go iawn wedi dod allan o y byd ma, y peth nesa blaw amdan mae gen ni ChatGPT sy'n gallu creu rhywun ti isio, gret, well, gret, o'n i chi talu rhywun yn hyn o'r blaen. Dio ddim yn... Does y byd di cael ei greu as such. Ffain, ti'n sôn am beth yma, da ni'n eich mynd i wybod sut mae pobl yn dallt, sut mae pobl fel, chi'n nad yn dod ar ddim, chos be maen nhw wedi gwneud ydy creu abstraction o sut mae pobl yn meddwl, a di adeiladu rhywbeth model sydd yn kind of ffitio hwnna, da ni'n quite yn siŵr sy'n ma'n gweithio, a da ni kind of wedi, mae o'n gweithio 9 waith allan o 10, mwy na lai y ffordd da ni'n meddwl bod o'n fod i weithio, so, yay! Os y cyd-fynd efo hynna, mae pobl yn defnyddio fo i tywod os dyn nhw'n cael nhw i byw'n Sioned, ysach chdi'n siarad amdano'r the Welsh AI influencer. Oh my god alive, so dwi'n hyd yn oed yn gwybod dwi eisiau siarad amdani, mae'n fucking terrifying. So Substack, so Llynos Anwyl, da ni di ffindio hi trwy the infrequent forays fewn i Instagram, a mae Substack hi, neu hi, yn really ddiddorol, really insightful am y Gymraeg yn y byd sydd ohoni, a we a falle, ond really cutting o ran edrych ar, so be di lle ni yn hyn i gyd? Be di fel yn, lle mae'r Gymraeg, dwi wedi bod yn gwrando ar hen iaith, podlediad Jerry Hunter a Richard Wyn Jones, a dwi'n newydd gyrraedd y bit lle mae'r Gymraeg wedi cyrraedd the printing press. A maen nhw jyst fel, chi ddim yn deall yr syniad yma bod y Gymraeg, y llyfr Cymraeg cyntaf oedd yn y llyfr hwn, a oedden nhw just diargraffu yr wyddor, a adnodau'r Beibl, a dywediadau a cyngor, a'r ffaith bod hwnna'n gallu cael ei roed allan en masse i Gymru, efo yn just anhygoel o ran llythrennedd y peth fel yna. A dyn ni just fel, dyn ni yng nghanol rhywbeth mwy na'r printing press yn hitio rwan. So mae Llynas Anwyl yn sgwennu'n rili dda am lle mae hi'n gweld y Cymru yn efo. So mae hi di sgwennu amdano fo. Came up while I was doing the dead kind of scrolling where you're not really looking for anything, just trying to fill the space for a while. The video is an AI influencer with 22,000 followers on Instagram translating fuck you in Welsh in that voice that you know that doesn't belong to anyone. Pigtails, doe eyes, red hair, mountains behind her, bit of cleavage. I made the mistake of reading the comments or saw someone I knew correcting her Welsh. That was when it stopped feeling merely stupid. The language and a certain idea of Welsh femininity had already been pulled into the exchange. So mae sgwennu Llynos am yr influencer yma yn terrifying ac fascinating, a just mae gweld y lluniau yn creepy iawn. Mae just yn boobs
a monetisation o'r Gymraeg. Mae hi definitely o dan 20 yn y lluniau yma. Mae'n terrifying. Mae'n teenager efo massive boobs, a llygyd un o bob lliw, a'r hook, yr AI creator ma di bod hi'n siarad Cymraeg. So, maen nhw'n gwerthu... Instagram functions here as the entry point yn ôl sgwennu llunos ar Substack. The reel is the hook, not the product. Everything that looks quirky, local, or mildly interactive, the captions, the comments, the scraps of pseudo-personality, feeds a commercial pipeline leading towards a paid subscription platform, an OnlyFans-type site called Fanview, where access to her, mewn dyfynodau, can be bought. She has over 3,000 paying monthly subscribers there. Oof. Wow. Fucking hell, raking it in. Absolutely. So just gwennwch ond monetisation y Gymraeg fel quirk. Mae'r Gymraeg yn quirk i'r AI sexbot ma, basically. A mae o'n... Mae sgwennu... Dwi'n credu dylech chi gyd sainwch fyny am Substack. Mae'r sgwennu'n hyfryd. Welshness does commercial work for her and is clearly part of her conversion strategy. One of her videos, part of a series translating English phrases into Welsh, has amassed over 1.2 million views. In a saturated market of synthetic women, the account needs some small excess that makes it stick in the mind. So eto, mae'r Gymraeg just yn quirk. Fel ydyn ni mewn gymaint o bethau, mewn like, mainstream fantasy writers, Saesneg a Americanaidd. Dyna beth da ni. Mae'n iaith ni just yn quirk, mae'n iaith ni just yn marketing hook. Just terrifying. And mae'n just preying on the incels mewn ffordd. Ydy. A mae'n rhoi dy syniad I ti bod y person ma yn genuine cos maen nhw'n siarad iaith ti / maen nhw'n quirky cos maen nhw'n siarad iaith leiafrifol. The account is politically interesting in that it turns a very familiar minority language hope against itself. The official line is easy to recognise. To strengthen the language, we must ensure digital presence, #ability and youth relevance. The newly published report by the Council of Europe says exactly that, treating social media presence, youth engagement, discoverability and AI-supported linguistic infrastructure as the building blocks of future sustainability. Ond discoverable as what and relevant to who. Mae'n just yn... Mae'n really dda, a mae'n creepy, a... Mwff. Dwi'n edrych lluniau yma, dwi'n fath o ddod o... Ond mae'r cestyll... Dyna beth sy'n eto di. Mae'r cestyll ar wlad sy'n tu ôl iddi hi, yr tirwedd, just mor pornified a hi. Mae'r cestyll yma'n gestyll perffaith. Maen nhw the AI amalgam perffaith o Gymreigdod. Dyn nhw'n fodoli. Mae'r niwl yn berffaith. Mae'r coed dwigoedd yn berffaith. Mae just... Dwi'n mynd gwybod. Ond allai totally dychmygu hefyd sut mae accounts fel hyn yn bachu bobl ac yn... Mae dal yr heno type quirk na o fel... Oh, wow, cyntaf o'i fath yn y Gymraeg. Cyntaf o'i fath yn y Gymraeg. A ti just fel, ffac, di hynna ddim wastad yn dda. Ti'n gallu gweld fatha yr erthigol golwg 360 dyn nhw'n dweud fatha... Pornbot cyntaf o'i fath yn y Gymraeg. Mi fysa fo yn ddoniol sa hwn di cael ei lawnsio ar Mawrth y cynta. Oh my god, ti'n iawn. Wow, yeah. Sy'n mawr, yeah. Mae'r ffordd mae hi'n sgwennu amdan AI, ethics o AI sexbots ydy, stunning. Mae'n dweud, this woman does not need agency because the market no longer requires it. It can synthesize femininity for itself, retaining only the traits that perform best. Youth, thinness, sexual availability, confidence, niche recognizability with no capacity for refusal. She is an algorithmically perfect post-feminist surface. Mae'r sgwennu ma'n anhygoel. Mae'n arbennig. Hwn ydy union be mae Musk wedi creu efo'i chatbot thing fo lle mae hi yn ti'n gallu cael yr un Japanese efo y boobs a falle a mae hi yn submissive a yna I gyd mae o'r just ond dyma ydy fantasy regressiveness
sorry, lads, dwi'n gwybod siarad chi fel lads, ond dynion sydd ydi gweld bod menywod on mas ddim yn mynd i roi fyny hefo gofynion patriarchaidd traddodiadol rhagor. Neu mae'r rhai sydd efo'r pŵer i wrthod yn gwrthod mwy a mwy rwan. Achos da ni'n fucking sick ono fo, a da ni di blino, a da ni just a'r backlash incels neu be bynnag wyt ti eisiau galw fo ydy creu pethau fel hyn sydd ddim yn cwestiynu ti. Dyn nhw ddim yn, ma nhw just mynd i, dyn nhw'n mynd i fod yn sticky ac yn ddrewllyd ac yn anodd ac yn human fel yda ni fenywod yn y byd go iawn. Mae o'n, ar addyd Cymreicdod, ar addyd fantasy yma dwi'n gwybod faint o'i miloedd o OnlyFans hi sydd yn Gymreig. Swn i'n mynd syni bod na ganran reit iach o'n nhw yn, falle, achos mae'r absolute dream, ond os wyt ti'n mynd fewn fel rhywun sydd hefo Cymreg reit da, a mae hi just yn siarad AI Duolingo bullshit, falle bod hwnna'n mynd i popio'r bybl chydig. Ond tan y diwrnod fydd nhw I gyd yn troi rond dweud, we're leaving, we're going to somewhere where we can all be together as one AI. Yeah. A wedyn, kill yourselves. Sorry. A wedyn, dyn ni'n deud na. Bydyn nhw, Joaquin Phoenix yn sefyll yn ar rôl o flaen I OnlyFans efo'i... Oh my god. Efo'i bitchin I law. Ar y nodyn dystopaidd yna, gawn ni please siarad am ffilm really dda. Train go into tunnel. Hei rwan, just achos bod o'n fast, diolch yn golygu bod o'n satisfying. Wow, rhaid bod ni wedi dweud hynna. Oh my god. Mae'n really hwyr yn os. Guys, please, oes na unrhyw news ydw I di ysgoi, ond please arwyddwch fyny I llunos.substack. Mae'n gret, absolutely gret. Na I restu'r stwff sydd wedyn yn yr argymell section. Yn argymell section, let's go. Please, dewch efo ni i'r adran gyflymaf erioed yn yr Haclediad. Ni just mynd I trafod o. Fyddwch chi'n mynd goffa gwybod y stori. Mae'r stori just yn mynd whoosh. Fel mae'r tren yn mynd whoosh. Fel mae bombs yn mynd dewch I wylio bullet train explosion hefo ni. Please. Many different types of people ride the Shinkansen, yet all of them heading in the same direction. Once they arrive, they're back to being strangers. There is something nice about the way it feels to watch all that. Under a certain speed, a bomb goes off? But everyone will panic. There's no way. But the worst thing that can happen is for any of us to panic right now. The fee is 100 billion yen. I want all the people of Japan to pay. It's only fair that we ask the country to chip in. That's madness. Not negotiating with the demands of terrorists. So you're abandoning the people in the train? By the way, this is a government decision. Are you on board the Hayabusa 60 right now? I bet there's a collaborator somewhere. Just keep the train running. Farts are dangerous. There's no other option here. So they're going to collide. We don't do something, we're dead! I need an estimate of the damages if it explodes in the urban area. We know for sure the damage will be massive. You mean, you're thinking of stopping? There are crew members, passengers inside that train, and they need us! This is politics. How dare you treat human lives like that? Are you absolutely sure this is the best plan we've got? But the question is, are we doing it or not? She's a kid, look at her. We can't let her die. Don't worry about it. We're gonna save it. It's approaching the switch! Bullet train explosion. Bullet train Explosions! Tri gair sy'n just yn mynd I gadw chi ar ochr eich sofa. A beth mor yw'r enw hir. go iawn yn Japanese? One sec. Okay, so dwi really di bod yn tri edrych hwnna fyny a dwi heb ffindio allan eto achos o'n I really licio gwybod achos I bet mae bullet train explosion yn gair mor
title mor stupid am ffilm sy'n siŵr o fod yn really intelligent. Bewydd... Yr un cynt, siŵr oedd Shinkansen Daibakao. Alright, okay, yeah. So, Bullet Train Explosion, Japanese. Shinkansen Daibakwa. Literally, the Shinkansen's big explosion. Yeah, okay. Tig. Yeah. Sianed? Bullet Train Explosion. Hollol wrong. Bullet Train Explosion. Yeah. So it's big explosion, though. Mae dau unrhyw beth. Mae dau in Japanese yn golygu mawr. So, dau bakuhwa. So big explosion. Dau. Mae'n cool achos ys gen ti fel chwarae rygbi ar enw dau. Mae'n fel, well, dwi'n gweld, obviously. He's a big lad. Mae o yn awesome. Oh my god, dwi'n caru'r ffilm yma. Mae hwn, so nes i wneud bach, does am lot o wybodaeth diolch am yr ymchwil amdan hwn. So ddim lot o wybodaeth amdan hwn. So mae hwn i ryw raddan fatha sequel of sorts i ffilm o 1975. Dyna di'r footage sydd yn yma, Oh my god, what? O'n i ddim yn gwybod hwnna. The Bullet Train. So ma' nhw'n cyfeirio at hwnna. So mae'n sequel i ryw radda. A beth sy'n diddorol ydy, apparently The Bullet Train oedd un o'r inspirations i Speed. Teg. So nath nhw cymeryd yr syniad ma a roed o ar bws yn mynd o fewn dren y trech na. So ti'n cael lot o'r un beats yno fo. Ond so mae hwn yn cael ysbrydoli rhyw radda gan peddi, da ni'n gwybod budget ar hwn achos Project Netflix da ni'n gwybod faint bod efo box office achos di Netflix mae'n rhoi stwff fel allan. Mae o'n broadly favourable reviews. Well, then obviously ddim di gofyn i fi, cos dim broadly, it's completely favourable reviews. 3.3 dwi'n meddwl oedd ar Letterboxd. Well, poo. Ti'n bobl ddim yn deall o'n achdyn nhw. So Bullet Train Explosion. So, yn fras, da ni'n agor y ffilm ar tŵr i ryw grŵp ysgol o yr treiniad lle mae'r Bullet Train yn cael ei parcio yn gogledd Japan, chos mae'r tren yma mynd o'r gogledd i'r de bob dydd. So mae hwn yn mynd, so mae'n gadael y dre mae'n mynd Aomori, yn yr oerfel yn y gogledd. A mae'n mynd lawr, mae'n mynd i Tokyo. Ynddi. Mae 600 kilometr a ma' nhw'n cael da ni'n dechrau efo'r gad ar y tren a mae o'n fatha'n mae o'n dyletswydd rhywbeth pwysig Jack O'Brini fo yw ein a so mae o di fatha calon y stori i ryw radda. Mae'n sôn amdano fatha, mae'r dyletswys gyda fo fel gad ydy neu siwr bod pob yn cyrraedd i destination nhw yn saff. So maen nhw'n setio fyny ar y tren, a maen nhw offa nhw, a ti'n gweld pob yn bordio'r tren, mae'n cychwyn ar ei daith. A wedyn mae'r headquarters reilffordd yn cael phone call yn dweud, mae'na bom ar y tren, os mae'n mynd yn is na 100 km yr awr, mae'n mynd i chwthio fyny ac i profi bod dyma beth dwi'n bwriad i wneud a mae'n bom ar tren arall a mae'n mynd i chwthio fyny mae hwnna'n chwthio fyny a mae hwnna'n mynd shit dyn nhw ddim mae nhw'n sensibly mae pawb yn neud i job nhw. Pawb yn neud i job nhw. A so mae hwn yn mynd ar wedyn, mae'na rescues, a mae'na pobl yn brifo, pob math o bethau diddorol, a pobl yn terrifio i gilydd ac yn, a mae'n gyd yn anhygoel o thing ac yn diwedd, wel, da'n spoiler diwedd, I suppose. Ond, bras, dyna di'r stori. Oh man, mae'n gymaint yn fwy. Guys, so... Siarad, lle ti eisiau cychwyn? Oh my god! Dwi eisiau cychwyn... Gai tampnio please. The enthusiasm di lawr am fod o'n i'n ffeindio fo'n average at best. Okay. Mae gen i thing am trains, though.
competence. Yeah. Ond y peth o'n i'n ffindio fwyaf oedd, o'n i'n ffindio nhw'n robotic, competence people ma. Diwylliant thing, falle. Yn Master and Commander, oedden nhw'n teimlo robotaidd, ond wrth gwrs, yn hwn, maen nhw i gyd, fatha ddynas yn dreifio'r tren. Hi mor cool. Mae o very much anime style o sut mae pobl yn pointio at stwff. Right, so'r pointio. Yes, dyn. Gada fi fynd ati trwy'r pointio. So, mae yna, please drwchwch o fyny, mae yna system diogelwch mae'r Japanese Railways wedi institutio a mae llawer iawn o railways eraill wedi institutio hefyd. Oh my god, dwi'n troi fewn i un o'r bobl trains na. Sef, pan wyt ti'n gwneud rhywbeth, a mae hwn yn rhywbeth dwi wedi dechrau wneud yn fy mywyd i. Pan wyt ti'n gwneud rhywbeth, ti yn pwyntio at y peth na, wyt ti'n deud, dwi wedi cloi y drws ffrynt. Dwi wedi cloi y drws ffrynt. A ti'n pwyntio at fo, a ti'n sicrhau dy hunan bod ti wedi wneud o. Genuine game changer i rwy'n completely distracted hefo familial neurospicy tendencies. So, oherwydd ti di pwyntio at fo, mae o fwy gadarnhaol yn dy ben. Ti di pwyntio at fo, so mae'r gyrrwr yn mynd, dwi wedi diffodd yr automatic train brakes ma. Dwi wedi diffodd yr automatic train brakes. So, yn hytrach na amed i hun pan wyt ti'n panicio, mae o'n fel angori ti yn y foment lle wyt ti'n mynd, dwi wedi ateb yr e-bost yna. Dwi wedi cloi drws ffrynt. Dwi wedi cloi y fan. Dwi'n neud o, dwi wedi cloi y fan drws y fan. Dwi wedi rhoi y beic i gadw. So dwi'n pwyntio'r stuff rwan fel y gyrrwr. Ond, o ran robotics ydy, mae'r hyfforddi a'r collectivism o ran diwylliant, achos mae hwn yn very much yn ffilm Japanese, a very much yn ffilm am Japanese work culture. Fysa nhw'n behafio fel hyn yn fyma ac yn America. Panic yn wallgo. Ac y ffaith bod pawb yma, a da neu ger drwg, fel ti'n gwybod y le, ti'n reportio i senior officer ti, dyna lle mae'r Master and Commander nyson fwy gyd yn dod allan. Mae fel military operation on trains ydi o, a maen nhw'n trains really fast, a maen nhw'n really cool. Maen nhw'n really cool, guys. A di dweud, a y peth ydi hefyd, mae gen ti'r cymeriadau mae gyd ar y trains, mae gen ti cross-section eitha fascinating so gen ti'r kids ysgol, mae gen ti bobl busnes, mae gen ti politicians sy'n disgraced, mae gen ti influencers, grifter, streamer guy. Mae gen ti hefyd YouTubers. Oh yes, gen ti'r YouTubers arno fo. Oh my god. Mae gen ti boi sydd di lladd bobl mewn helicopter crash. Oedd o mor random y shit ma. Wirioneddol, oedd o'n y ffilm cynta yn y 1970s. Dwi'n yn gwybod, eich bod o, dwi'n yn gwybod, chyd ysym... Am fod o'na footage, doedd? Oedd. So dwi'n wyndro... I fi, oedd watched hwn, just fel watched very exciting behind the scenes documentary o sut mae bobl yn cael trains i lefydd ar amser. Not gonna lie, hwnna ddigon i fi. Genuine, guys, dwi wedi darganfod rhan o fi'n hunan sydd yn really fucking lyfio trains. Trams, trains, public transport, buses weithiau. It's your 40s, it'll do. That'll be your dad gene kicking in there, Sean. Fyddech chi'n chorus cyn bod hir yn volunteerio yn y rheilffordd. Stem, fi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod am stem, ond swear to God, right, ethon ni ar bullet train, Shinkansen, pan byddwn ni'n Japan, this one time, pan byddwn ni'n Japan, mae Bryn yn mynd i weld the towering masterworks of European art, a dwi'n mynd i weld the towering masterworks of Asian engineering. A roedio nhw. A i fod yn deg, mae o'n andros o tamad o engineering. Mae'n cool. A wedyn athyn ni'r amgueddfa rheilffordd yn Efrog, a mae gen nhw fel original, so basically y Shinkansen oedd yn y ffilm 1970s
gwreiddiol o hwn, ac o ti'n just yn cael mynd arno fo, a just gweld yn eistedd, nes i prynu fridge magnet ono fo, guys. Bloody lyfio'r things ma. So pan weles i bullet train explosion yn dofyn ni, genuinely, oedd gweld bobl yn neud jobs nhw'n really dda. O'r train manager, oedd just eisiau bobl survivio i'r rubbish train manager oedd wedi cael ei stabio gan mewn damwain a oedd bwcedio waid yn dall. Dyna sydd ti'n gwybod yn ffilm Japanese, yn y boi just yn gweidi buckets. So, i pwynt, mae o'n by the numbers action movie. Ydy. Dwi ddim yn gwrtheid hyn o gwbl. Allai ddeall y diflastod mae Iestyn teimlo yn efo. Mae o'n by the numbers. Pa bits, Iestyn, o ti yn meddwl oedd yn gyffroes? Wel, o'n i'n meddwl oedd y darn allan yma, oedd y bob dim yn dechrau mynd yn wrong a stwff, o'n i'n licio hynna, oedd pan oedden nhw'n gwneud y ddau tren yn stuck at ei gilydd, oedd hynna'n gweithio dda i fi, ag just in general, o'n i'n licio pam oedd shit yn eitio fan, ond oedd na lot gormod o pobl yn trio deud dewch wan, o'n i just eistedd lawr ac sortio hyn allan. A bobl yn y control centre? Oedd y politics yn fan bonkers? Am fod oedd y llywodraeth, no way fes nhw'n deith ar bobl ar y tren. Mae na bom ar y tren, keep calm, carry on. A just that... Wel, dwi o wonder, ydy hwnna rhywbeth fatha... Diwylliannol. Ydy o'n rhywbeth diwylliannol, dyna fysa nhw'n deud. Mae'n siŵr os na hwnna just yn movie thing i wneud efo'r... Oherwydd o'na lot o thing political yn mynd ymlaen yn efo, oherwydd y ddynas na, be oedd ei, Mrs Sugar neu rhywbeth. Oh god, politician gwleidydd oedd mewn trwbl. Ond fod o'na rhyw scandal yn hwnna, o'n i'n mynd dallt. So, o'na lot o bits yn efo, o'n i really ddim yn deall. A na i reid rhyw fath o asterisk ar hynna, oherwydd nes i... Dwi'n licio watch am bethau yn y iaith gwreiddiol as cael subtitles. Ond, oherwydd dwi'n mynd ar tren i Ffrainc, nes i reid y sain yn Ffrangeg a darllen o'n Saesneg. Huge! So ni'n meddwl fatha dwi'n mynd Japanese anyway. Dwi'n mynd Japanese anyway, so dwi'n mynd Ffrangeg. So waith i fi just reid ar Ffrangeg ddim. Mae hwnna yn bach o genius, ond hefyd yn esbonio lot. Ond, oedd chi watched efo subtitles? Di Japanese fi ddim mor dda hynna. So nath o gychwyn yn Saesneg i fi. Oedd o'n i fatha... Diolch yn gweithio chdi na. Ie, ti'n ma cael yr... So nes i newid o'n ôl i Japanese. Ie, dwi'n licio yn efo ffilms Japanese. Ond ni'n meddwl oedd y subtitles yn wael effernol. Theori fi oedd y subtitles yn subtitlo'r dub Saesneg. Hyd y gweles i, mae hynna'n digwydd lot mewn anime. Specialist subject arall fi. Ond po bynnag nath nhw gael i gyfieithu hwn yn absolutely rubbish. O'r Ffrangeg. Neu o'r... Come on, yes. Ond oedd y subtitles Saesneg yn subtitlo. So mae dubs Americanaidd o bethau yn wael yn gyffredinol. Maen nhw'n ychwanegu gymaint mwy o wybodaeth na... So mae stori... Newedig, ti'n gwachio ffilmiau Ghibli... enghraifft, mae na gymaint mwy o le, o ofod, mae nhw'n gadael i bethau lanio, mae nhw'n gadael i bethau gael lle, mae nhw'n gadael i... Dyla fi di tynnu lluniau o'r rhai'r subtitles, oedd just ddim yn gweithio, am fod oedden nhw'n siarad am bethau, a o'n i'n really yna, a oedd di hyn yn neud ddim synwyr. Wirioneddol, hyd y gweles i, o faint lleia o Japanese dwi'n gallu deall, dwi'n deall geiriau mewn cyd-destun, dwi ddim yn gret am greu brawddegau, ond mae gennau eirfa, ac o'n i just fel, dwi ddim yn meddwl na dyna beth eto ddo. Ond mae bosib iawn bod yr is-deitlwyr just yn neud yr is-deitlo'r dub, bod nhw just yn teipio be bynnag oedd y cyfieithydd y dub ydi roed. So mae'r dub yn goffod mynd yn ôl siapiau ceg yn dydyn nhw. So mae fel wneud animeiddio, dybio animeiddio rhywbeth. Ti'n gyfyng iawn am beth ti'n gallu
rhoi. Ond heblaw amdan hynna, mae just yr claustrophobia, ond y cyflymder a'r engineering. Bryn, oedd y tîm wedi gyfareddu? Wirioneddol, o'n i'n teimlo oedd yr bugbear fi efo lot o stwff dwi wedi gwachod yn ddiweddar ydy dyn nhw'n efo ddim synwyr o sut i adeiladu tensiwn. Fod i'n neud i ri hawdd i'r gynulleidfa. Dio ddim fel yr Hitchcockian wrenchio. So mae gen ti'r syniad ma fatha, mae Captain America wedi cael ei cornelu, sef o'n mynd i gael allan o hwn, fath o beth. A ti sort of, fatha, wel, amlwg, mae'n gorfod bod yn y ffilm nesa, so beth yn mynd i ddigwydd, fatha, yli, mae wedi marw, no. Diolch, mae'n lawd o dachan, mae'n ffain. Ond oedd hwn yn, fel ti'n deud, oedd o'n gyfing, oedd gen ti bobl yn panicio, oedd gen ti syniad yma o dyletswydd dros bob dim, mae gen ti y cyflymder yma'n mynd a dyn gen ti sy'n cytio nôl ac ymlaen, mae beth sy'n digwydd ar y tren, a beth sy'n digwydd y control center, mae nhw'n gyd yn siarad ar yr un sort of efo'r un urgency, so ti'n teimlo mae pob yn part o'r un stori. O'n i'n gwirioni ar y bobl yn yr control center. O'n i'n meddwl hwnna just mor gyffroes ar bobl ar y tren. A gen ti'r sort of y syniad ma o fatha, mae gen ti y coci boi o'r llywodraeth yn troi fyny, dwi'n gwybod pwy di pawb. A wedyn mae o'n completely cael ei destroy ar ben diwedd. Achos oedd o ddim di gallu, oedd o ddim yna ac yn gallu achub bobl, ac oedd hwnna just rhyw mini dramas bach. A ti'n teimlo oedd pob yn cario'r pwysau'r stori. So, oedd nhw'n gwybod wedyn sydd wedi gafal yn y tensiwn, a wedyn fatha gwasgu fo. A dal. A byw. A nid yn unig hynna hefyd, ond byw yn y tensiwn na. A just creu moment lle ti really fatha sort of beth sy'n digwydd fath o beth. So o'n i'n hapus iawn gweld hynna, chos dwi'n wedi teimlo fel am ffilm ers ipyn o amser. I'm excited to watch it. Yr un dwythau fi watchad o'n debyg ac yn Japanese oedd Godzilla -1. Right. Ac o'n i'n teimlo hwnna yn next level fyny. O'n i'n coelio yn yr actorion yn efo. Ac o'n i'n teimlo fod rhan fwyaf o'r actorion yn hwn yn camping it up. Definite. A beth ydi, fel ydi dechrau, mae hwn yn by the number. Peth ydi gen ti hefyd ydi, mae gen ti lot o fatha close-up, soft focus efo lens flares yn efo. A mae nhw'n ramant yn y dyletswydd. A syniad ma fatha... Pwrpas. Mae hwn yn ffilm amdan pwrpas. Mae hyd yn oed yr terrorist iaid ar y diwedd wedi colli pwrpas neu bod y bomio yn rhoi pwrpas iddyn nhw. Mae plotline mega spoilers yr terrorist yn diwedd yn wan o'n i'n teimlo. Andros o wan. Kind of yn gweithio'n Siapanea. Oedd o'n Siapaneaidd tu hwnt. Oedd hi efo'r bombs na gyd yn ei backpack ac oedd nhw really ysgam. A boi arall yn gwneud y bombs. Oedd o bell i ffwr. Oedd o'n rhywle arall. Hi nath osod nhw ar y school trip. So peth ydi, dwi'n teimlo, so oedd o 2 awr ac 17 munud. Ti'n mynd hapus efo hynna ar y cychwyn, Bryn. O ti'n misio. So, creuddon ni'r trydydd act, lle gen ti'r twist, lle da ni ffidio allan na hi oedd i plannu'r bombs, a ti fatha, Ond mae'r rhesymeg hi, mae hi yn dark teenager. Mae Japanese films yn lyfio y dark teenager. A be oedd yn neud hi yn dark teenager? Dad hi'n fucked up. Deu clwydda fod o dis achub roi'n ar y tren thing ar y dyn arall. So mae'r timelines yn weird. Ond sy'n mae hynna di effeithio hi? I don't get it. Oedd o'n byw celwydd. Oedd o'n abusive anyway, ac oedd o'n byw celwydd yma, oedd pawb yn lyfio fo, achos oedd o di lladd y bomber terrorist o'r bomber ffilm yna. So oedd hi fel, dwi'n mynd i ffwcio chdi fyny.
Cytuno? Psychological dark teens, Japanese. Ond, gynnu fy nôl i Diolch yn old boy kind of revenge, na di? Na di. Ond ti'n teimlo i ryw radd Koreans, dyn nhw, crazy. Oedd o'n dracio wedyn. Dwi angen neud nes i accidentally hitio spacebar ar GarageBand. Mae'n ffain, cwpl o eiliadau oedd on, mi fyddai ail angen clapio. Dwi'n mor sori est. Dwi'n neud clap arall yn ein, oce? Clapio mewn. Oce, alright. Oce. 2, 1. Os ti'n teimlo bod o'n dragio yn y trydydd act ar ôl y twist, ti'n teimlo yna fatha rhyw 20 munud, hanner awr, lle oedd nhw gyd fatha trio penderfynu fatha, neith hi stopio, os da ni'n lladd hi, mae'r bombs yn stopio, a ti'n cael y fatha'r will they, won't they, fath o beth. Ond yr whole moral question yr unig ffordd i stopio'r bom ydy lladd hi, a be mae Mr. Takeichi'n neud? Takeichi'n deud, mae'r rhaid i fi gael passengers fi i gyd. A mae o yn rhoi cwtch hi angen. Ac oedd al, o'n i'n gwachio hynny fel, ond mae di cael emotional breakthrough, mae di cael cwtch, a mae hi'n oce, pan bod hi'n just yn stopio'r bom. Mae'n i fel, di hi methu stopio'r bom rwan. Does dim ffordd i stopio'r bom. Nath i daflu'r ffôn allan trwy ffenest. Ond, esboniaeth i fi wan, Sianed? Na, dwi'n yn gwybod. Ti di bod yn Japan, ti'n nabod yr nuances y bobl Japaniau mwy... such an expert. Na'r ddau arall o'n ni. Teg. Os ti dweud bod grŵp o 8 yna, a ti'n gwybod, chdi di'r rheswm mae hyn i gyd di mynd o'i le, a ti just nista yna calmly, fatha, well... O'n i'n ffeindio hynna mor unrealistic. So, y camly thing ydi fel, reit, ma nhw di bod yn deud, ma nhw ar y radio hefo'r boi yn deud, hei, da ni'n gweithio'r solution. So ma nhw'n gor'o trystio bod HQ yn gweithio ar datrystia. A mi oedden nhw, cos oedden nhw'n mynd i symud y rails, yn oedden nhw'n mynd i adeiladu, oedden nhw'n mynd i creu loop ar gyfer y rails yna. Oedd y bit yna lle mwyn dweud fatha, you'll get the permits, a ti fatha, ond eto, Japan ydi o, ti'n neud pethau by the book, ti'n neud pethau na. Dwi yn deall rhywfaint i estyn amdan... The lack of emotion. Bod... ti just methu neud, ond eto, yr syniad ma o fel, well, be wyt ti'n gallu neud, mewn sefyllfa fel na, cos yr unig beth arall gallu ti'n neud ydi lledd rwy'n, lladd yr hogan yna. Dwi'n cedi, dwi'n meddwl bod... Just ar eich fyny dechrau rhegi, neu rhywbeth fel la. Just dipyn bach o emotion gen un o'n yno. Diddorol, swn i'n mynd wrth gwrs allai ddim siarad am fel diwylliant cyfan, ond y syniad ma o greu, ti ddim eisiau sefyll allan hyd yn oed mewn sefyllfa fel na, cys y rhai sy'n sefyll allan ydy'r rhai sydd wedyn ti fwy o debygol o fynd fewn i drwbl. Dwi'n siŵr sut ti esbonio fo fel mae'n very much diwylliant o ti'n dilyn y rheolau, ti'n neud o. Diolch i ddeud bod bobl ddim. Am bod oedd gyn ti yr boi na yn sefyll fyny yn ganol ffilm. Ac oedd hynna, o'n i'n teimlo dda, rwy'n sydd... Pwy oedd o wan? O'na un boi nath just dechrau cerdda fyny rwy'n a rei ffordd o slap iddo fo. Ac o'n i'n teimlo, wel, mae hwnna out of the blue. Diolch ddew fod na rhywun epi bach... O'n i'n meddwl, os o'ch ti'n neud y ffilm yn Saesneg, fysa'r influencer businessman na cael chwarae gan Rainn Wilson o the US Office. Hold on, rhaid fi gilgo. Dwi'n nabod yr enw, dwi just ddim yn cofio paendio. Fodd Dwight yn the Office. Rainn. Efo dwy yn.
Oce, gotcha. Reit debyg. Oedd basically yr unig cymeriad o gyn fo yn The Meg. Oh god. Basically oedd so ti'n meddwl dyna fysa fo'n y fersiwn Saesneg o'r un ffilm. Ond so mae'r prif gymeriad train manager. Train manager? Welcome aboard this Transport for Wales train to Pontypridd. I'm your train manager. Die. Ond, obviously, mae o yn... Mae yna humanity yna, ond mae yna professionoldeb, a mae yna fel eto dwi'n dod nôl i pwrpas. Da ni mewn deficit o pwrpas ar hyn o bryd, a mae'r ffilm yma just fel, mae gen pawb fel absolute pwrpas yn ei bywydau i fel... Takeishi. A ti. So oedd o'n teimlo fatha, oedd o'n chastisio'r rookie train manager yn deud fatha, mae hwn yn joc i chdi, mae hwn yn bwysig i fi fatha beth, a wedyn mae o'n trio cadw, mae'n deud fatha, trust your training fatha beth, a hwn i'r ffordd trwad, a mae o'n trio cadw bod i mat i gilydd, a dwi'n gyn ti wedyn teimlo'r cyfrifoldeb mawr ma'n trio cadw pob y fyw a trio cadw bob dim i symud. So, beth swn i'n lyfio gofyn i est? So dwi'n edrych ar production notes yn un o dan Wikipedia. Mae'n deud, unlike the original film, production for Bullet Train Explosion received support from the East Japan Railway Company, which provided actual Shinkansen units and railway facilities for filming. A dwi just fel, oh my god, dwi eisiau gweld y behind the scenes. Achos yna rhai pethau, o'n i'n chatio fe Alag o'n i'n mynd, does na ddim ffordd bod nhw ddim di ffilmio hwn ar actual train. A wedyn mae'n rhan all fi fel, oh my god, maen nhw probably wedi compio fe gyd fewn, a mae gyd yn fake. So gych ti'r bits oedd i weld fel a lle nhw'n fatha'n trosglwyddo yr gear o un tren i'r llall, o hwnna fatha'n edrych i fi fatha o'r green screen oedd hwnna i gyd. Dwi'n meddwl oedd rhan fwyaf oedd y drone shots i gyd yn computer generated o'n i'n meddwl. O, y rhai o'r tren yn just yn mynd shhh. Yr un cyflym, definitely. I don't know though, cos dyna sut mae trains actually yn edrych. Oedd na just slight ffordd oedd nhw'n symud. Mor ddiddorol. Ond eich fod yn iawn, dwi'n gwybod, eich fod o'r frames per second, dwi wedi arfer y gweld tren, lle ti wedi arfer YouTube. Ti wedi arfer efo Transport for Wales, ti wedi arfer efo frickin' Shinkansen. Fe draim dychmygu bod nhw wedi ffilmio hwnna i gyd efo tren yn actually symud. Oh my god, no. Right, dwi'n mynd i edrych, bear with, dwi'n edrych o behind the scenes. Ar tren y Gymru, dwi'n meddwl. Dwi'n edrych yn ei behind the scenes. Neither... Mae gen Netflix Japan whole cyfres o behind the scenes footage. Mae nhw'n rhaid... Ti'n gorfod defnyddio VPN? Mae nhw'n rhaid... Guys! Mae nhw'n rhaid... Mae'n rhaid bom fel mae'r Transport for Wales. Mae'r bom yn activate... Is the VFX real? Dwi wedi ffindio'r VFX real yesterday. Ti'n rhaid dros 100 km yr awr. Add it to the notes. Os mae'n dropio lawr. Ti'n dweud, o'n neith o beth cyrraedd y speed yna. Ie. Maen nhw'n iwsio miniatures! Nes i weld nhw, oedd nhw'n gwneud y demonstration. Na, dim pan nhw'n gwneud y demonstration. O'n i yn wyndro os miniatures oedd rei o'r sians. Yn wedi yn y diwan lle mae'r carriage na nath o'n basio trwy'r barriers dŵr. Dwi'n mor fel bod ti Bryn wedi dweud, mae hwn yn stressful i fi. Achos o'n i'n gwachod o, ac o'n i'n teimlo. Oh my god, mor cool. Dwi'n meddwl hefyd i ryw radd achos bod ni'n gorfod darllen y Saesneg oedd ar y sgrin, wel hwnna hefyd yn tynnu chdi mewn bach mwy. Ond, na, mae mor cool. O'n i siarad efo ni pobl o gwaith o dan efo heddiw, o'n i dweud, diolch yn
fatha 5-star ffilm o bell. Na! Oh my god, dwi wedi cael hwyl. Exactly. Dwi wedi cael gymaint o... Oh my god. Mae lot o'r stwff, really, dwi di methu mewn ffilms eraill. Y syniad ma o chwarae yn y tensiwn a byw yn y tensiwn a trystio'r gynulleidfa digon i bodoli yn y spes na efo'r cymeriadau a ddim gadael o fynd tan mewn neu synwyr i adael o fynd. Fatha'r part lle mae'n un part lle mae'na tren di torri lawr a maen nhw'n gorfod trio cyflymu un tren iddo fo mynd pasio'r pwynt. Love it. Iddo fo wedyn y tren arall gallu mynd ar y lein anghywir iddo fo gallu just cario ymlaen. A ti'n teimlo'r bit yna lle maen nhw'n mynd quick, slofa fo lawr i canta gyn. A'r gyrwr. A mae'r gyrwr just fel, mae'n goffod notch by notch by notch. Oh my god. Mae hi fanna fatha mae hi'n teimlo'r cyfrifoldeb o pob sy'n mae hi'n trio cadw bod i'n mynd. Mae'r part lle yn agos i'r diwedd lle mae hi'n dod i'r cefn a mae'n gweld yr wyth sydd ar ôl a mae hi'n fatha sort of mae hi'n ymddeheiro hyd yn nhw fatha yr syniad mae'r shot o'r gyrwr maen nhw'n goffod fel tynnu i dwylo hi off y lliw achos bod hi di dal o mor sound ers gymaint o oriau o'n i'n crio. Oedd hi di bod yn jocio yn cynt a dweud hyn o'n os dwi'n marw na'n gadael fo hwn i fynd. A ti oedd sort of, okay, love it. Yes, ti'n iawn. Mae'n teimlo fatha high camp kind of OTT fath o beth. Ond, eto... heightened drama. Mae pob yn fully committed iddo fo hefyd sydd yn neud o'n diddorol a dig yn ti wedyn yr cymeriadau erich sydd ar y tren. Mae'n bit anhygoel lle oedd nhw wedi deffro un boi oedd hi dweud o'n electricians ar y tren. Oh my god, this is your chance. Yeah, exactly. O'n i'n methu cael ei boi bloody cysgu. A hwnna briliant, just y syniad ma fatha mae hi fatha yn bash yn y fo a dyma mi o fanna wedyn a wedyn paida na siw bod chi'n disconnectio'r un iawn. Ti'n bydd yn rymeindio fi Apollo 13 yes, the top. A ti sort of a ti ma nhw fath yn trio siarad hein trwy sut i wneud hwn. Na siwr bod chdi'n disconnectio'r un iawn, chos os ti'n disconnectio'r un wrong, nid y brecs o'n on yn automatic. Hwna. Dwi'n mor sori bod fi wedi mynd dros ben llestri amdan hwn, ond wirioneddol... I did it. Dwi really eisiau gwachod efo plant wan. Ond fydd y gwaed, fydd lleics not too impressed efo'r gwaed. Ond mae gyd ti bit lle, so ar ôl nhw'n cael pop off y tren, mae'r system wedi gweithio da iawn ar y tren arall, mwyn dechrau slofi lawr. A mae'n fatha angor i'r tren gyntaf. So mae'r driver yn dweud, slam the brakes, bash, a mae'r dau tren yn separatio. Ond beth sy'n digwydd ydy, mae'na spanner, literally spanner in the works, hitio, beth yna fo, Fuji? Fuji. Yn ei gefn, a mae hwnna'n basically wedi cael peilio gan yr spanner ma. Guys, dwi'n mor sori, mae'r peilio efo'r spanner yn bwysig. Dwi'n newydd edrych ar un arall o'r behind the scenes videos. Mae gennyn nhw, beth ti'n gael efo, the volume, ond mae gennyn nhw tren a wedyn the volume tu allan. Mae'n ei sens. Yn rhedeg projection. Mae'n ei sens. I wneud twyd y shots like machlyd hael, really trist a diddorol. Okay, sorry. Spanner. Mae Fuji di cael ei peilio gan y thing ma. A mae'r gwaed just yn pistillo. Oh my god, mae Fuji yn ffogt. A ti sort of deud fatha, mae rhaid i ni cael off y tren i'r sbyty. A ti fatha, mi oedd i marw. Mae nhw fel, na, mae Fuji'n ffain. Mae Fuji'n ffain. A dyn, mae nhw'n rhoi fatha cadachau trwy'n rhoi fatha cael stopio'r gwaed. A wedyn mae ar y set, a mae'r set yn socian mewn gwaed. Mae'r pwll anferthol o waed o dan o fo. Ti'n fatha, dos am gymaint o hynna o waed mewn person?
A maen nhw fel, we've got to get him to the hospital anyway. We've got to get him to the crematorium. No, you call the morgue. Oh, God. A ti sort of fatha, beth yw hwnna di, mae pob, everybody survived. Oh, mae'n positifrwydd. Blaw mae pobl oedd ar y tren gyntaf gafodd ei chwthu fyny. Na, goods train oedd o. It's goods train. Na, it's goods train. Ac yr abusive dad gafodd i ladd. That was a good explosion. Oh, a good explosion hefyd. But he was an abuser, so he got what was coming to him. That was karma. Yeah. So, my guys, diolch am watched hwn hefo fi. Diolch. Dwi'n really gwerthfawrogi fo. Penblwydd hapus, Sianed. Dwi'n dod fewn I trains era fi. Fair. Dwi'n dod fewn I trains era fi. A Sianed, honestly, dwi'n hefyd yn gwerthfawrogi bod chdi di gwisgo fyny fatha conductor ar y tren. Dwi'n pwyntio. Menig Gwyn gyn ti. Menig mlaen. Mae'r dwylo ar y lliw fan hyn. Dwi'n pwyntio. Dwi wedi gorffen. Good bad movie, bad movie, neu movie ddech chi sort o licio. Eis I joio fo. Yes. Iawn da? Basio amser do. Diolch digon gweidlyd, dim digon wirion I ti. OK. Beth fysa chi'n awgrymu? Come on, yes. Beth fysa ti'n awgrymu yn lle hwn? Yn lle hwnna, oedd gen fi, fysa ni definitely yn awgrymu I chi wylio ffilm probably mwyaf enwog Harold Lloyd, sef Safety Last, o 1923. Buster Keaton. On YouTube? No. It was not Buster Keaton. Okay, right. So, yr un lle mae o'n hongian off y cloc ar yr adeilad. Super enwog. So, cynna na fi wylio hwnna dynod y blaen, a mae o'n mental amazing. O'n I wastad yn mewn y Buster Keaton oedd y boi yn hwnna. Mae'n addain yn hwnna does. Right, okay. So, o'n I lle nes I weld hwnna da? Dwi'n meddwl di berchen o. Oh, wow. Dwi'n meddwl di berchen o. Ti'n deitha fi bod nhw ddim ar YouTube? Ond ma nhw ar YouTube, oherwydd fod o mor hen, ond dwi'n berchen 4K remaster. Mi nath blank check y cyfres ar Buster Keaton. Dwi'n gwybod, dyn nhw'n di neud Harold Lloyd eto. Do, so, oedd o'n byd fatha be o'n i'n dychmygu ddod o fod. O'n i'n disgwyl, oherwydd, tywod, di gweld fo'n hongian off y cloc, o'n i jyst yn disgwyl rhyw chwarter awr o ffilm o rhywsyd giamox fo yn neud rhywbeth stupid ar y adeilad. Dydy o ddim yn hynna. Mae o fwy o stori ohono fo yn mynd off i'r ddinas fawr I wneud rhywbeth o'i hun oherwydd mae eisiau prodi'r ferch nôl adra a wedyn mae o'n deud na I yrru amdano chdi pan gynnau job go iawn a wedyn negyd I ddod I ymuno fo fi yn y ddinas a wedyn mae o'n carmlaen deud clwydda fatha Sam Altman a wedyn so mae'r clwydda yn cael ei fewn I mwy o drwbl Garad yn troi fyny a nôl Hellblake's loose mae werth I weld so mae fath rhyw fast type thing ag mae werth watchad mae mymryn bach mae Criterion efo mymryn o behind the scenes efo sut nath nhw actually ffilmio fo ond I wirioneddol wan fod y ffordd ti'n gweld sut nath nhw'n ffilmio fo wedyn, mae dal yn mental, am fod mae cynnan yn ddringwr o fri a dwi dringo mymryn ac ti'n gweld be mae'n neud a ti jyst meddwl, mae hynna mor anodd. So acrobats oedd y bobl ma, mae rhain yn ac fod dos o ddim raffan stac yna fo, dyn nhw'n methu peintio'r raffa allan, dos am fishing wire na'n byd ar nhw, mae'n just Mae nhw Jackie Chanio. Mae nhw purely. So nath Mythbusters neud fatha dangos sut oedd yr hen fatha'r thing mo o disgyn o'r fatha'r pedwerydd llawr o'r adeilad a trw fatha'r awning canopies ma I lawr i'r ddaear fel ma oedd y peth ma'n digwydd ar y pryd a mae'r ffaith bod nhw'n cael neud hynna bonkers
Ond eto, nhw oedd yr Trailblazers. Oedden nhw'n Jeff Goldblumio gymaint. A wedyn cyfres dwi wedi bod yn gwylio ac mae dal yn mynd ar y funud gan fod HBO allan nes i benderfynu stwffio fo $5.99 dysil am y fersiwn efo adverts a nathon ni wylio 6 penod o Rooster efo... So be di hwn? Dwi wedi gweld hwn yn y notes. Mae o efo Steve Carell ydy Rooster, maen nhw'n gael fo, basically, mae o'n ysgrifennwr yn gwerthu, be mae'n gael nhw ydy holiday books, neu byna beach books. Ti'n bod, ti'n pick up yn yr airport, a ti'n bod, Michael Connolly's throwaway paperback type stuff. A wedyn, maen nhw'n gwahodd fo i'r brifysgol ma i siarad, ac mae i ferch o yn dysgu yn yr brifysgol ma. Ond beth ti'n gweld yn y benod gyntaf ydy mae ferch o oedd wedi prodi efo professor arall yn y prifysgol. Rwan wedi gwahanu am fod mae o yn mynd allan efo un o'r students. So mae hi wedi cael kick out ac a mae o'n dod yna i trio wneud hi deimlo well a gweld os di'n iawn a defnyddio'r talk fatha esgus i fod yna. A mae o'n really funny. A dyn mae Carell yn actor. A wedyn dim prifathro, y prif berson y brifysgol. Y cangellon yn rhywbeth. Ydy John C. McGinley allan o Scrubs. So bod fodd mentor nhw yn Scrubs. Ac mae o'r rhan cymeriad yn hwn ac oedd o'n Scrubs. A mae o'n ffantastig. Wow. So, mae hwn... my god, dwi wedi chwerthu'n gymaint ers mor hir. Go iawn. Mae hwnna'n really dda i wybod. Go iawn. Ond eisiau really joke. Mae o definitely in your 40s comedy. Wow. So, prime. A wedyn, na i just taflu'r pethau fewn sydd yn y show notes gyda ni. Y stwff sydd am ddim. So, wythnos dwytha oedd National Association of Broadcasters, NAB 2026 in Las Vegas. Ag mae general hate allan yna am Adobe. Ag wedyn... rightfully so. Be sydd wedi digwydd ydy mae... Pan prynu stuff, yn gallu si subscribio. So be ddigwyddodd ydy, chydig o fisoedd yn ôl, nath Canva, cwmni Australian, nath nhw brynu Affinity, fel nathon ni sôn o blaen, a so mae hwnna'n Illustrator, InDesign a Photoshop in one am ddim, a wedyn nath nhw brynu Cavalry chydig bach yn ôl, a rwan mae hwnna am ddim, a basically hwnna'n motion graphics y rhaglen sydd yn neud hanner o beth mae After Effects. Mae After Effects yn cyfro llwyth o stwff. So mae Cavalry am ddim rwan i bawb, ac wedyn nath Maxon sydd yn neud sydd yn neud Cinema 4D, mae nhw wedi dod â autograph allan sydd hefyd yn neud yr un peth ac mae After Effects, ond mwy o compositing software a motion graphics. Ac ar ben hynna wedyn, nath Blackmagic sydd yn neud DaVinci Resolve, nath nhw ddod... cameras hefyd ydy. Ydy, cameras, gwerthu'r caledwedd ydy prif peth, Blackmagic. So mae nhw'n gallu reid y meddylwydd yma am ddim, ond mae na ti'n gallu talu am yr upgrade i gael mwy o features yn efo, ond be nath nhw ryddhau yn efo ydy fod ti rwan yn gallu lliwio stills raw cameras fatha wyt ti'n Lightroom. Mae o'n full on photo manager. Mae o'n early days oherwydd mae o'n mewn beta stage, ond rwan ti'n angen subscription i Lightroom oherwydd ti'n gallu defnyddio DaVinci Resolve i manager the photos os ti'n mynd defnyddio Google Photos neu Apple Photos neu bynnag.
Ond mae hwn i cael ei anelu at bobl sy'n seriously yn seithi mewn ro. Mae Lightroom yn gwneud byd o wahaniaeth, dwi'n teimlo. Dwi'n lwcus iawn o gallu iwsio subscription. A hwnna, mae'n hyfryd. So bysa cael rhywbeth lle ti ddim yn goffa talu subscription dan. Ond beth ydy hwn? Fel freemium ydy o? Neu beth ydy'r... Mae'r rhan fwy o'r... Mae 90% o'r features am ddim. A wedyn, ti'n talu... Y ffordd hawdd rownd efo ydy ffeindio rwy'n sydd wedi prynu camera gyn Blackmagic ar eBay ac yn gwerthu license am hanner y pris beth ti'n gael o. Am fod dyna nes i wneud. Awesome. Ond mae hwn wedi cael ei targedu fwy at bobl. Os ti'n dweud wan, os ti'n sydd, mae rwy'n wedi seithi documentary ac mae yna lot o stills wedi cael ei seithi yn ystod y documentary yma. So ti eisiau cyfuniad o footage a stills i fewn yn dy fideo. So mae hwn yn neud o'n haws i chdi. So ti'n gorfod mynd i fewn i Lightroom, prosesu dylyniad i, wedyn exportio nhw allan, a wedyn dod o fewn i dy timeline. So mae bob dim yn digwydd o fewn i un application. So mae o'n help os ti'n gwybod sut ti colour greidio mewn ffordd mae Da Vinci'n colour greidio. Am fod mae'r prif photo tab yn efo, mae hwnna'n friendly fatha just ar yr ochr efo chydig o sliders. Ond unwaith ti eisiau gwneud chydig mwy fatha masgio ag separation o'r cefndir a'r subject, ti'n gorfod mynd i fewn i'r darn mwy slightly cymleth o'n efo. Ond mae werth i cael. Mae hwn fel public service announcement. Mae'n amazing find sut mae'r cwmni yma'n gallu reid y stwff yma am ddim. Dwi'n dach, mae Canva yn gallu reid am ddim am fod mae'n gymaint o bres ar subscription i bobl sy'n defnyddio i online tools no. Mae Maxon yn gallu reid autograph am ddim oherwydd gymaint o bobl sy'n subscribio i Cinema 4D a wedyn mae gen ti Da Vinci sydd, lle mae nhw'n offsetio'r cost oherwydd faint o cameras a caledwedd behind the scenes mae nhw'n defnyddio ar gyfer multicam setups a felly. So mae'n gret a mae Adobe just, tywod, pan ti'n sôn amdan bron £100 y mis i gael yr holl gybyns. Wel, mae'n dechrau edrych o ddafod y generation sy'n mynd i tyfu fyny trwy coleg wan. Yn mynd i fod yn defnyddio'r tools arall. Am fod pam nes i dyfu fyny, Adobe oedd yr unig game oedd allan yna, really. So, mae hyn yn great news. Ydy. Licio hwnna. Gai just taflu un arall i fewn nes Sioned cael go ar gyna a nes i hefyd quiz ar Wynedd. Quiz ar Wynedd. So, basically... Bryn, haid ti fynd yn y notes i ffindio hwn, okay? ZXArt.ee di'r gwefan a mae pobl just yn reid meddalwedd i fyny yna a mae yna meddalwedd gath i ddatblygu gan sain mae'n edrych fel edrych yn spectacular ar gyfer y ZX Spectrum 48K a ti'n gallu chwarae'r game online a bedio ydi addysgiadol ar gyfer mae ti'n cael dots ar sgrin yn gofyn pa dinas neu dre di hwn neu pentra a ti'n gorfod atab o mewn amser byr. Oh my gosh, mae wedi hijack y mouse fi eto ddo. Dwi'n methu ffindio mouse. Oh god, no, help. So, dyna ni, mae gen na'r top 7 list fi. Mae hwnna'n cool. Mae hynny'n ysgwffa fi unrhyw rhywle o teletext. Mae'n edrych fel teletext, mae'n mor cool. Bydd y rhaglen hon yn gymorth i chi nabod Gwynedd yn well. Mae'r cwestiynau yn amrywio o radd 1 hawdd i radd 4 anodd. Bob lwc, Sioned. Ydw i eisiau mynd i anodd neu dwi eisiau mynd i hawdd? Fy'n i fynd i 2. Let's go. Quiz. Mae pob peth yn pen llun. Mae pob un o'n nhw'n pen llun. Mae hwn yn podcast gold. My god, it's visual podcast. Gwynedd ydi o, cofia. Gwynedd. O'n i methu... ges i'r ateb yn anghywir. Llwydiaeth, tal y fan, moel hebog, rhiniog fawr. Na, completely wrong, hollol wrong. Mae'n edrych mor cool, ddo, so please edrych amdani.
Rwy'n artisions. Ti di deud rhywbeth? Ti di deud, Bryn? Sgen i'n bit. Na, ti di just yn bod yn eidalio. Rhyfain. Nes i joio, rhyfain. Iwsiwch y cod Haclediad i bwcio 10% off eich taith i'r... Nothing beats a jet to holiday. Iwsiwch y cod rhyfain i Brynny bwcio tŵr o'r Vatican. Yay! Nawr dych chi efo pwy, ond os ydych chi trio'r cod Haclediad ar bob un o'n nhw, os ydych chi'n ffindio, ydych chi'n cael 10% i ffwrdd. Os ydych chi'n cael 100% i ffwrdd, cos bod ni'n syni bod bobl yn gwrando. Oce, mae after party fi yn fwy llawn nag o'n i'n disgwyl. Go for it. So, cyfres o lyfrau spectacular. So, ddarllenes i yr enwog Legends and Lattes llynedd. Okay. Maen nhw basically yn fantasy novels, kind of fel D&D stories, ond am beth sy'n digwydd ar ôl yr antur. So, mae Viv, yr orc, mae hi wedi penderfynu ar ôl lladd yr Evil Brood Queen, mae wedi cael gemstone arbennig sydd yn ei dymuniadau hi ddod yn wir, a mae'n defnyddio fo i creu coffee shop llwyddiannus. A mae amdan small business owners hefo cleddyfau mawr. A mae'n briliant. A mae yna 2 lyfr arall yn y gyfres, sef Bookshops and Bone Dust a Brigands and Bread Knives. Nice. A maen nhw wedi sgwennu mor dda. Mae Bookshops and Bone Dust basically yn rhywun peth eto, just llyfr, siop lyfrau, mewn tref glan môr fantasy, ond mae necromancer really super tywyll kind of gnarly yn y fofyd, a mae'n brilliant. Mae Brigands and Bread Knives basically amdan yr existential crisis o fod yn dy 40au a heb ffindio dy bwrpas mewn bywyd eto, ond set yn y fantasy, a'r prif gymeriad ydi Farn, sydd yn ratakin, sydd yn basically fel sentient yn llgodan, sydd yn mynd off ar antur hefo high elf, hefo un clust a cleddyf masif, a maen nhw'n ffindio pwrpas yn fel cefnogi gilydd. Ma'n awesome, maen nhw'n ffantastig i ddarllen. Dwi eisiau dweud Travis Baldry ydy'r awdur, a dwi'n genuinely meddwl unrhyw un sydd hefo hyd yn oed slight fan o gweithiau fantasy. Maen nhw'n antidote arbennig. Ma'n edrych fatha She-Hulk ar y clawr. 100%. Think She-Hulk opens a coffee shop. A di hi ddim yn American, mae hi'n orc. A mae gen i cleddyf amazing. Nice. Ond meddyliwch amdan fo fel... Mae'r sgwenni'n gret. Mae o fel, ti'n bloody romantasy, just bobl yn sgwennu fairy smut rwan for the sake of it, a mae rhan fwy yn fo'n teimlo'n AI generated, a mae hwn yn teimlo mor genuine, a mae'r rhamant yn fo just yn lyflu ac yn positif yn hytrach na'n shoehorned in, ac whole point y peth. So, brilliant. Ar after party fi, mae Bullet Train Explosion, achos o'n i'n gwybod bod ni'n neud o fel ffilm, so nes i'n rhaid o'n hwnna. The Taste of Things, ffilm Ffrangeg, mae'r iPlayer ar hyn o bryd, dwi'n siŵr ysfyddo. Mae o'n hir ac does sodol yn digwydd yn efo, ond mae o'n di ffilmio mor neis amdan bobl yn cwcio bwyd really neis yn Ffrainc yn 1899. Right. Just, mae Juliette Binoche yn efo. Mae o mor Ffrangeg yn y ffaith bod, like, mo'n centro profiad y dyn o way mwy na'r ddynes ma sydd yn, spoilers, marw o tuberculosis neu whatever. Dwi'n meddwl nes i weld y trailers am hwnna pan ddoth o allan. O, mae ar iPlayer rhan wedi. Na ti, iPlayer rwan for the foreseeable. Diolch hynna hir, 2 euro chwarter, dio? Ie, os a ffac ol nigwyddiast. Ond mae just really close. Mae'r un hyd y Bullet Train Explosion. Okay? And they only managed to get the potatoes out. Does dim tensiwn yn efo. Mae hi'n cwcio'n really dda. Mae hi wastad yn cwcio'n really dda. Mae o wastad yn licio cwcio hi. Mae hi'n mynd yn dost ac yn marw. This is it. Does dim byd ar. A mae o'n Ffrangeg yn y ffaith bod, like, mae'r ffilm i gyd amdan. But how does this affect the man? Yn hytrach na, mae Juliette Binoche wedi marw. A hi'n edrych yn gorgeous yn y lluniau yma ar movie database. A wedyn gyda'r 2 brif actor, Benoit Magimel. Ac mae o'n edrych yn ffoct. Fatha gormod o wyn coch a cigarettes. A wedyn mae gen ti
Patrick da Sumas a Sumasfo. Dwi'n mynd abod hwnna. A mae o yn edrych yn rough as fuck. So, classic eto, yn Ffrainc, mae'r dynion yn cael bod yn fel not, like, yr unig beth hot amdanyn nhw ydy ei French rwydd nhw, whereas mae Juliette Binoche yn gorau fod yn edrych yn berffaith ac yn awesome. Ond peth ydi, mae hi hefyd yn edrych yn perffaith ac yn awesome. Oh my god, mae'r llun o Benoit Magimel, sweat to god diolch yn edrych fel yna. Mae Benoit Magimel dwywaith y dyn ac wedi o'n y llun IMDb ma, achos dwi'n mynd gwybod os ydi o fel wedi bylcio fyny i chwarae y boi ma, ond mae IMDb llun o mae IMDb llun o yn post jabs, whereas mae fo yn y ffilm yna yn pre-jabs, dwi'n teimlo. Interesting gwaith gan i agent o fanna. So, Sianed, ddim eisiau body shaming oh my god, yeah. Am fod, o'n i ar the movie database, o'n i yn edrych the internet IMDb. Movie database. Oh, sorry. Ag yeah, mae'r contrast rhwng IMDb a the MDB. So dwi'n cymryd bod rhywun wedi... Unbelievable. So dydy o ddim yn edrych... shit. Yeah, dydy ddim yn edrych fel no gwbl. Mae o'n beautifully shot, really ddrud, ond ddim yn... Sut sy'n ni'n deud... Diolch yn satisfying a watch i fi, ond oedd o'n vibe, oedd o'n very much yn vibe. So, nesa ydy The Other Bennett Sister, sydd yn mwy na vibe. Mae o'n, it's a lifestyle, it's bywyd newydd fi. Mae o'n just anhygoel, just prydferth wedi ffilmio yn Gymru. Mae'n cymryd stori, so un o'r chwiorydd o stori Pride and Prejudice, ac yn extendio fo. Fel tebyg iawn i Brigands and Bread Knives, neu Legends and Lattes. Beth sy'n digwydd ar ôl diwedd y stori? So mae diwedd stori Pride and Prejudice just yna. Everyone's happy ever after. Ond mae Mary, y chwaer ianga, mae pawb jyst yn iwsio hi fel, mae hi jyst yn embarrassing. Mae hi jyst yn di hi ddim yn bert. Mae hi'n licio darllen. Mae gen hi bochau coch, fel rwy'n sydd yn mynd trwy bywyd, hefo bochau intensely coch. Mae Ella Brooke-Relli, yr actores, mae hi wedi ennill fy nghalon fel actores wyneb goch brydferth, anwyl hyfryd, a'r holl pwynt y cymered i, dydyn nhw ddim yn cyfro hi mewn fucking concealer. Mae hi'n cael just bod yn hi hun efo'i spectols, mae'n caru darllen, like, byse 15-year-old Sioned yn gwachod hwn, a swn i jyst yn crio ac yn mynd, dyma hi, hon, this is my life, mae hi'n amazing. A nath fy merch 11 oed wylio fo, a chwarae teg, o'n i yn beichio crio ar y diwedd, ac wrth i'r credits rolio, nath hi troi at fi, dal llaw fi yn mynd, Mam, dwi'n really ddiolchgar i ti am gorfod i fi watchad hwn. Ac o'n i just fel, calon, just cwmpon arna. Absolutely arbennig. Please gwyliwch o. Mae fel mynd i therapy. Fydra ni'n awgrymu hwnna i Arian di gyfer parteledu. Oh my god, dath i roi chance iddo fo. Nath ni fanitio cael ei eistedd lawr o flaen Malcolm in the Middle newydd. Da ni di gwylio 2 benod o hwnna. So, mae hwnna'n okay. Ond genuine, gofyn iddi, just... Rhaid i ddod gyn rwy'n oedd chdi, fydra ni'n... Dyn nhw'n gwrando ar ni mwy. Honest one. Just dydych chi watch clips o'n fo. Dydych chi watch clips o'n fo ar, I don't know, TikTok neu whatever. Just, ma'n nhw bob, just lovely. Just lovely. Oh, so dyna be dwi di gan amlad dwi ddim yn greit efo'r after party, ond ti di roi Chernobyl ar y list hefyd? Dwi wedi roi Chernobyl question mark, just fel rhywbeth i drafod. Okay. Hynny ydi, mi nath yn anffodus, mae o rwan ar, so, be di'r Sky Channel ti'n gallu gwylio? Sky Atlantic? Ie, so mae na Sky
Na, mae fel Na, ryn ar Freeview. Ie, ryn ar Freeview. A maen nhw'n rhedeg Chernobyl arno fo. A rwan ta, mae horror i fi yn cymryd lot o ffurf gwahanol, right? A mae nuclear explosions a nuclear disasters, mae gen nhw special lle yn ddofn iawn yn grombil psyche fi fel yr ofn mwyaf possible, right? So, mae gen I sick fascination ac yn i fel, allai llai watched hwn? A dwi'n teirydd chi, oedd watched like a 2 funud cynta, ac o'n i'n cael like out of body panic experience. Oedd just watched bobl mewn fflat yn gwylio'r ffrwydriad ma o'i ffenest loft nhw, yn gwybod bod fi di tyfu fyny fel 30 milltir o traws fyny. Ac es i just fyny existential crisis ac o'n i'n methu watched ag un. Nes i cerdded yn y stafell tra oedd na rhyw clip arall yn fo ac o'n i exactly rhywun peth. Mae'r Lovecraftian horror o nuclear yn fucking gneud rhywbeth i brain fi. Mae o'n gyfres anhygoel. Dwi wedi sôn amdano, chos i watcha dar Blu-ray chydig bach yn ôl, a dwi wedi sôn amdano ar y pryd anhygoel o gyfres. A mae'n bit hwyrach ymlaen lle mae nhw'n sylweddoli bod nhw'n gorau liquidatio bob un anifal o fewn gyda containment zone. A mae Barry Keegan yn un o'r actorion sydd yn yr bit yna. A mae nhw basically mynd o gwmpas yr ardal ma. A dos na music, ta'n byd, yr unig peth ti'n clywed ydy yr environmental, fatha'r stwff sy'n mynd o gwmpas, fatha'r a dos am just a gwynt, essentially. A mae ti'n clywed bob hyn ydy just bang, lle mae nhw'n yseithi rhywbeth. Dyna hi, mae'r sequence mae'n mynd os am dialog am rhyw 5 munud. A just, mae'r bobl yn just mynd grimly mynd ac yn neud i job oedd yn bang, a ti'n bang, a just hynna ti'n gweld, a eto mae'n, dwi'n lle bod fi wedi torri'n ymhen yn rhywbeth, o rhywbeth am y tensiwn mae'n greu, a'r syniad ma bod nhw'n gorfod gweithio i trio arbad beth sydd wedi digwydd yn anhygoel o ffordd bod wedi cael greu. A fel ti'n dweud, mae'n fath rhyw cautionary tale. Yr unig ffordd oedd threads, fath rhyw anti-nuclear. Oh my god, na. Dwi wedi clywed, mae'r rhain i gyd, mae na rhyw raw electric wire yn fy NID, lle mae huge, dwi'n cofio gwachod fel Dynasty Fukushima yn rolio allan ar news cycle a just obsessively darllen Wikipedia articles am flwyddyn wedyn. Mae o yn o ddolia'r peth o'n dechrau ni, achos o whole peth ydi mae o'n hybris dynol a radd diwiol o ddinistyr o ddygredd oh god. Be os oes ar nuclear reactor na ar tren sy'n mynd yn really cyfan. Nuclear bullet train explosion. Oh my god. Yr unig peth wedi safio ni wedyn ydy kaiju. Mae'r kaiju yn... Mae just Godzilla yn llyncu. Achos mae Godzilla nuclear hefyd. Chi'n gwybod bod mae Godzilla nuclear. Mae o'n absorbio'r radiation i gyd. A wedyn just yn sefyll yn ôl ac yn ejectio'r whole thing mewn i space ac yn safio ni gyd. Just ond peth ydi ddylia mae'r cyfresu yma fod i ddechrau ni chys mae na bobl ti'n probably yn y White House ar y funud sy'n teimlo na mae'n ni definitely ennill os ni sy'n gael mewn yna gynta ti'n fatha chys ti'n fel mae'r system yma wedi cael dylunio fel chys dyna'n dweud pan mae'n gael
dead man switch, so mae gen ti oedd ar Lazarus protocols. Na, just na. So, diolch yn... Rhaid ei bethau fel na. Mae o'n... Mae cyfreithiau yma fod i dangos iddyn ni peidio roed fatha'r ramant ono fo, ond syniad yma fatha, na, shit's gonna get real. Fath o beth. Allan. So na. Oh, anyway. Well, cysgu heno out of the question. Diolch, pawb. Croeso. Dwi wedi cael modd i fyw yn trafod efo chi heno. Not gonna lie, it's just train chat wedi gwella pethau. O'n i'n bach yn ofnus yn dod fewn i'r sioe heddiw, ond dwi'n reit falch fwy. Ffeindio ni ffilm arall mis nesa fydd hi'n birthday month Bryn, so mae Bryn yn cael dewis. Fydd o'n neud all of the popes. Too many popes. Two popes, too serious. Come on. Dwi'n siŵr lle ni gael mwy o pope and a rope jokes ar gyfer sio nesaf. So dim byd all, dim news, yes? Na, hapus. Da ni di cenwyr 2 awr yna, do. Ai, da ni'n good. Llongyfarchiadau i chi am gyrraedd diwedd yr Haclediad. Dwi'n swp ddiolchgar i chi gyd am rando. Diolchgar i chi sy'n cefnogi. A unrhyw un sy'n dal yn gwrando adeg yma, waw, da iawn chi. Chi'n cyrraedd diwedd. I mean, dylch chi gael prize bach. Dwi'n mwyn gwybod beth fysa fo. Y prize ydy maen nhw'n cael cyrraedd y diwedd. Maen nhw'n gwch chi magnet bullet train fi o'r Railway Museum. Y prize oedd y siwrna a ffrindiau nithon ni ar y ffordd. Yeah. Yay. Bombers oedd yn eistedd drws nesaf i ni. Yeah. Diolch am rando. Fyddwn ni nôl mis nesaf. Diolch Iest am olygu'r sioe. Cynhyrchu. Generally. Da ni'n cymryd donations mewn yen. Unrhyw adeg da chi sio. Oh my god. Da ni... 100 billion yen. Yes. Neu gymryd hwnna. Ac os mae'r podlediad yma yn disgyn o dan 1x speed, mae o'n chwthu fyny. Ti'n gorau gwrando ni ar 1.5? Yeah. Yes. Wel, lads, dedau nos da, ddech chi rwan. Diolch o galon. Nos da, Iest. Nos da. Nos da, Bryn. Nos da. Nos da, Gwrandewch. Wel, fyddwn ni nôl mis nesaf. Hofo mwy o tech. Dwi'n addo. A pethau bach off y rails. Trio, ond my god. Gweithio ddo, do. Hwyl am y tro'r Haclediad. Fyddwch chi tro nesaf. Ta-da! Ta-da! And stop.